that I never faced before. That's why I'm calling on you. I know it's been a while, but Lord, just hear my prayer. I need you like I've never had before. Sometimes it takes a mountain, sometimes a trouble, sometimes a trouble seas, sometimes it takes a desert to get a hold on you, to get a hold on you. Your love's so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and I faced a mountain that I never faced before. That's why I'm calling on you. I know it's been a while, but Lord, just hear
entrance to that city. All jasper walls and bright feeling foi fanau tatu waima ia morona saming fale ai na fiaf ia ai famia na tua le fiaf amo ia e fano noa awai fama Tatou tulai maleanga falo alo se moli mai li saole Faletausalā Tali Setu Leauanae o le fatua tu mai atea e ui la mai nauti ai ola la mai o tana taula fo i fatua tu mai atea ele oti la mai ai o i fa ba o wai tani tonu mai e le na bea o te tui na tui ha te o tau le manuia o lo manuia foi o te abatu ia te o tau o te abatu ia te o tau e whapei o na abatu e le laulami aua le atu atu wale o te loto aua foi le mata aua le atu wale o te loto a ia whatu atua i le atua whatu atua mai foi ia te e tele mene no foi le mahota lo te maa ana le ai o o whaiatu ia tau tau o te aru e sauni se mea ino nofo ai o tau a whai foi o te aru ma sauni se mea ino nofo ai o tau o te toi sau o te tawia foi o tau whatasi maa ina ia iai o tau ina mea o te iaia wow, lo mata o kuaponga ma masangia ma le vame mavae e tupu mai ai mo i matau le manuia e ma mawhai ma tuase di siri e se rama ma le whamamau toi nātu lei au no le lei sunga li teitai o samlinga mo le whawawino samlinga fale aino si o tatou tufine nei ia po le tina ia po se uso foi o tatou aino ave se pati via ile tua ave ia statou taulanga pati leli tatou alala mai lalo faftai lava te lo se taimi taua ma le avanoa lelei Latu ma sauni ni pa mani pale vale alofa e tu samale ma aftanga foi male Faletausalā Tali ia o loutou avanol ne moli mai ai loutou vale alofa
Hallelujah. Praise the Lord. Te loa mai pama pale. Ia le tantu sauni mole am te no tantu sauninga. Mai ulunga fa lo te fa filo toi le pa ia mai ulunga le tantu sauninga ni po. Le loa ma le silasi o tantu maftanga. Fa filo ai mfanta lo fantu li sofa fa pele pelo Yesu le faola. Fa filo ai le sunga le fengainga ma le falitua ma tu ol fali. Fa filo anti sugar committee sangala ma le sunga ya malanga mali fa pea falitua. Fa filo antu ile pa yo le ufainga duenga sunga fengainga ma falitua. Fa filo antu pa ia kale fia ua fio mai matala mai au tātou te moli mawina fantasi le sauninga fale ainga Faletausalā Tali Setu Leauanae. Whawhelo yatu i wō mau mea mamai. Whawhelo yatu i le paia i ainga lua. Whawhelo yatu i whanau a tali o Latu ainga mana i a Latu whanau. Au te whawhelo yatu mo whātalo whātu i le suafa mawalunga Yesu le li i ma le whaola. Te loa o iele o mwhaon tātou whātau wina ma le manuia i nei sauninga i nei pō. Awe la sau pati e vele tua. O le loto tātou. Aso ai tātou a mata loto. O le ngoa ngā loto pati pati. Toa tau nei a tangata le Assembly of God. A o le loto a fili ma loto pati pati. A wakwe kau le paki wa inga nai e le iloa o pole ngol kakou loto. Lot pat. Hallelujah. Amata tātou sauning. Pa ia o sā ma whaingao le awhiawhinei e leo i eistala. Nunu atu. Te loa sau staimi. E olo iei whale o polu ma. To o hulioli. Atunu o lātou nā ma tā whaioi. Ai o te whawhailo i hantu le suafa ma malu o Yesu le whaola tātou te whesota iai lava tuli ma le awa whata ma whātele aisevi ingo o le tua wa unei o le toi tū ma le ola o le whātua mai a te au e ui lava noti ai ola lava ia o tangata ola uma e whātua mai a te e le o ti lava e o i le whawawau. Awa ele ai so tātou e ola mo i lava. Ele o tifo i se tasi mo i lava. Awa whai tātou te ola mo le li. Pea whai tātou te oti. I oti mo le li. O le nei pe ola pe oti i tātou. O tangata lava o le li i tātou. Awa o le mea lava lea. Ua maliwa Yesu ma toetu mai. Ma ua soifua mai ina ia whaia o ia mali. Ie woti a toa mai ola. O le mea e te no whai o le atua o le whawawau lea. O iau lalo foi a o le whawawau. O a nganga o ami o tonu ua ile a o le atua lea. Ile to e o foi a te ila tau se mea ti ngā. A ua pe ila tau oe woti ile manatu oe valea. Malo lātou whamawai pei o so lātou malaia. A toa malo lātou malanga e se atu. E pei o lo lātou whamutia. Ai pei tai, mo iai lātou, i lo lātou manuia. E le mawhai e le oti po le ola, po a ngelu po ali. Po e mahalolosi, po mea i nei ona po mea atali, po le maua lunga, po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le ma whaia ia mea o na whate sen mai tātou. I le alofa o le atua o lohi a ke riso Yesu lo tātou wali. Amu ia e whano noa ua e wha maa whanwhanaina i lātou. Aua le atua tu vale o tau loto. E o tau whātua tua i le atua.
ia whātua mai fo ia te tele me no whai o tau le maota o lo tama. Ia whawhetaia le atua al tama o lo tātou ali o Iesu Keriso. O le na whanau fawina i tātou, ona lona alofa tūno a tele, ina ia iu i le whamoe i le ola, i le toe tū mai o Iesu Keriso, na ie woti, i le tofi, e le pala, e le ai sona leanga. Whamanuia mai le atua, tātou tatalu. O ea o le atua, e mai le vavau e o lava i le whavavau. Le atua o e le ai sou a matanga e le ai sou ngā taang. O le a lefa oe, o le o meka oe, o le mua oe, ma le muli muli. O he lea sa e tai mai le soifua ma lo mātou ola. So se mea sa fo lau mai ai, lau whanau mou tangata. Au na ma le au whai ngā ruenga mai mātou uma. Wa mātou poto whatasi le loifol nei whali. Mātou tā penga e whaile nei sāmning. Sāmninga whale a inga. Whamawai atua i lo mātou tua whawhine e le tina. Ua whola watu i le malo le langi o lo whantali mai ai le keriso le whaola. Mātou o mai le nganga whawtai. Mātou o mai le nganga fia. Mātou o mai le nganga o le oli. Se ia mātou patia lo alofa. Wawe a mia le tō tasio i mātou. Ai tu ua lava i mātou o tō tele. Mātou te whaia se ngā luenga, mātou te vivi i ma whawhetaia oe le atua. Tai tangata i a te oe ma lo malmanui ai whawavau. Fio mai a lo mana, lea nganga o lau a fio, whātumu le nei whale, ave e se ai ni whanono anga ma le whawavau. Wai o mau ai le whanono i le nei pō. Mātou iau a mātou iai au luma le nei sāmning. Le apupula mai le malama o le ola mai a te oe. Wha malama i nai o mātou loto uma. Mātou tā pua i fia ma whai tā langa fia i a te oe. A mata le sāmninga e lau a fio. Whauau le sāmninga e lau a fio. A iu le nei sāmninga. Maua se wha mawhanwhananga. Maua se loto teli. Mātou te sāwa vali ai pēa ma wawa i atu whale nganga i a te oe. Mātou te tālo i le nganga maua lalo ai o angai mai lunga le wala. Ai foi o tangi mai ala ona o nei Moimoi. Le atua o ao e malu ai le soifua ma lo mātou ol. Tai mai o ao lau whanau. Maua se maafutanga fia i nei pō. Mātou te tālo lea. Le nganga whamaua lalo e awala i a Iesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaol. Amen. Tātou tūlai ma le nganga whālo alo. Te i pese tātou pese stas i leo seasu whāno noa. Tātou celebratina le haso fia o tali i leo wanga i atu langi. Tau nuu i le manuia ma le ola saunia i le atua. Awala atu whāno noa pese fia. Fina ngalo nao le atua mo tātou le au whamulu mos pese.
Hallelujah. Yai laso e fai le vala au nga. Yai loa, yai laso. Mata te ia. Mata te ia. O le pol nei o le launga le ale tua o launga mai ai. Le tati ai lumai. Danga le se sola e sai. Danga tamatua e o ale pepe mea. O le awala lea. Na unga mai ai le tua i le kalesia, la unga mai le tua i tato uma. Tau ne ta penga wante le lolo tai au mo wasu. Ai. Lo ante le sauni ai, mal pese. E ai laso e fai ai vala. Praise the Lord. Tato sauni avel vi inga i le tua. Famnatu ya el melea. Isa yanga e tolu sumalvalu fo sumalvalu sumaleiva lo ai fai tau fa bea. Waile li hatu le tunga mau ya te oi. Ele fane ne le oti ya te oi. O ifo ile lua la tau te le fa moimoi lo fa maon. O le wola. O ya lava vi ya tu ya te oi. E pe o lava ile aso nei. E fa iloa lo fa maon el tama ilana fa nau. Ele ko e vivi tali ile tua. No. O e ngā kisoi fua mai ola. O au lea tu atu i. Ia iloa. O lau pō nei. A vea malanga. Faletausalā Tali Setu Leauanae. Wha manatu i ante o e vivi o ngā kisoi fua. Vi o lo maua lo malos. Aisa, langa le sesa koe vivi in melea. No, e le koe vi aisa si i. Tā penga nei. Sauni mo le vi inga o lea tua. O lo so ifua mau le malosi mau le manava e manava ile e le tu avela ia le vinga ile tu pese la fa mol sauni mol vinga ile tu alu male vinga hallelujah fa pale
Hallelujah. E paia eu mau. E paia le tua sili. Oi la mau le tua le so amatanga le so ngata. E ta tau le vinga ya te oi. Pale oi le vinga a e oi le vinga. Pale ne ina lo sua fa. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. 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 Hosanna, Hosanna. Ia te oele vi. Ia te oele famanu. Oi o maule tua sili. Hallelujah vi inga la ei oile vi. E ta tau le vi inga ia te oe. Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ia oe famavan. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Epa ia oi. Ema malu oi. E sili asa oi le tua. E ta tau le vinga ia te oi. Pamanuina lo suafa. Paneneina lo suafa. Awai le ai se tu sama oi. Oi o le tua soi kua. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hosanna ile tua Paula. Hosanna ile tua sili. Ole papa ole tanga. Ole molo mato tawai. Hallelujah dinga. Hallelujah. Hallelujah.
me o tau ala longa pia ya Yehova. Ave ei tātou tā langa pati a teia. Awa e ta tau. E li inga I lon suapa. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Ia le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Taime o tātou tāu sanga o te malau lia ma le whalo alo. Paisau mai nusila ia tuilangi. So mai nā te wha upul tātou te tālo I nei pō. Praise the Lord. Hallelujah. Tātou te talo. Le atua. Ua whailawa oe ma mea mātou te nanofo ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. E lei whaia oe maunga e lei whaia foi oe le atu lau lau. Mai le vavau e oe le whabavau. Oe lava o le atua. Ua mātou whaftai atu I ate oe le atua. Ora wa maua le avanoa mātou te moli mawina ai. Lau mea na whai. Lau whawhine na e whaia I a fōlinga I ate oe. Mai e tuina I ai tāleni ma mea lofa. Ina ia whaonga ina ilo na soifua e le ngata o lona ainga. O alo ma whanau e maise o tutono o lau e kalesia. Leo e toi walawina o ia le atua. Au mātou o maise I moli mau. Mele lei na whaia e lau au auna le atua. Wa sili le aso e oti e le tangata I le aso e whanau ai. E sili fo I lau finangalo le oti o lau tangata pa ia. E sili le tau le leia. Na I lor suau manongi le atua. Ia vi ia lau suafa. Ia whanene ina oe lo mātou atua. Le mātou te talo. Ia o ngālau wala au. I lau au auna le atua por tua fine por tina foi. Ia whai lea le li ie. Ma whamanu yanga ia I mātou. E ele tele tonunga. E tele me alofa e tele foi me le leua ia. Ta pena ina mo lona ainga. Ta talo whamanu ia lau fio. Ile no foalo I whanau. A tali le atua e maise foi o whanau ia iailo manuia. Ma ia lantou I loa le li ie. Me le leina whaia lo lantou tina le atua o whamanu yanga ia. Ia whapena ona whataitai iailo mātou atua. Anga le leile atua whamanu ia foi tuangane e maise o na uso. O ainga le atua e le ngata ia I mātou le pole nei. Ia maise o ainga o tangi maiala. O wo mau me mamai le atua o le mātou te talo ia e anga le lei mai whamanuia. Whamanuia le atua o auna. Le lia mātou iai le nei pō mātou te moli mawina. Lou le lei mo lau whamaoni ala le soifua. O le mātou tina, o le mātou tua whawhina o le au auna lau o fio. Anga le lei le atua whamanuia lau e kale sia o le sa whapena o nga lue ai o ia. Ma au auna I o ia e whaia lau fina ngalo. Mātou whaftai atu lo mātou atua a wai mauti noa. O iai o ia le langi o le mea sa whapena na moe miti ai. Le atua o le taunu unga le nā. E leo le oti o le taunu unga leo le tangata. O le oti o le whaitoto le mātou te ulu whale atu ai. I le isi la sanga fōua e tāpena ina mo I mātou. Ai au ngā lau wala au. I lau whawhine po lau au auna le atua. Ina ia whapena ona toi tāpena ai mātou le atua mo le teimi e te fio mai ai e maiso le langi wa e saunia mo I mātou lo mātou atua. Whaftai tele lo mātou tama anga le lei ia whapena ona i lau whamonianga le mātou mawhtanga le nei a fiafi. O moli mau mo mea uma o tuto le nei sauninga mātou lafo I atu mea uma I ate oi. Whaia lo fina ngalo lo mātou atua. Whaftai tele lo mātou atua whaftai anga paia. I lo wafio mai ma tai ala ina le mātou sauninga le pōle nei whamonia la wau na tai tai. Whaftai lo mātou atua ono lo suafa Yesu. Amen. Ia ave sau pati vele tua. Tātou alala mai lalo whaftai. Whaftai antu ila nau au nau le sa molia o tātou. Anaonga mal tātou tālu sanga ia. Whamnia le tua ia te ia. Te lola whanga solo le tātou pol kalame. Nā tātou mo moile upo le li.
Tātou foi mai lea whanga solo nisio fo whanga nei fiafi e pio nei tātou mawhtanga. Te se whawhailo antu tātou whailaunga o le whaifiau menu sila sunga ia nalmalmana Setu Kereti. Ia o ia leo le a whaalawa ina le whinangalo le li. Te tā mai tātou peswelele au te tangi lo utamai. Ia ona tu la ilo tātou whailaunga mo le upo le atua i nei siasi. Whamnia le atua. Latu Leauanae na whawhiwai e le sungal whawhiangainga e po teitai o le sauninga ia le tātou mawhtanga. Ai, ke whia fwoi nei a whiafi. Reo wholo whātu ma whatalo whātu. Pai o tātou mawhtanga e le nei a whiafi. So mai o sunga I whawhiangainga mo lātou whatua. Ia ele ngata I leo. Ai o tātou mātua mātua. Te māmatina se o nei a tātou whanau. E asa isi swafo le swafo Yesu lo rali mo lo tātou whaola o te whatalofa mo whawhilo I atua I le nei a whiafi. O nei vaenga o le whiafi. E whapitoa se whatalofa I le tamaa le whale sunga le whawhiangainga. Ma le whatua e le ngate le pai e le kālesia. Ia le atua. O le awhiawhi nei e pe ona silafia o le sauninga whale hainga so mātou ainga. Ia wale walau pai a le atua I le tina. Mo I lātou e leo silafia lo tangata e o lo ngō Setu Kereti. Le hau te iei o I Hastings. I o I Flaxmere, mo nisi o lo silafia ia le vaenga o le pitonu. O lo ngāru lue ai ma tau mawhai ai foi le ngā lue ngā le atua pe o nā mataina. O nea whiafi e mo liale ngā whaftai teli. O nā la o tau tatalo. E au mawhana whana I foi le nei a inga. Le ngā te leo upu whamalosi. E au ia le atua. Masani no I maliu ai metala lisi whaiwhau o
launga I mei o maliu o le limiki ao le 15 minutu. Ia tailo iai. Nau sau foi o te leisau e iso manatu e launga. Te ale manatu e ave le whaalo alo I nisi mātutua o awauna le tua o lo tonu so mātou ainga. Ia whaftai le tamā ia por taitai o sauninga o no tofinga. Eile tatonunga o leo te talanoa I le afiafi nei tangata whatuatua. I believe I'm speaking to a crowd of believers, not unbelievers. E wiala na tatou whanua noa na wa misia le maftanga il tino. Anga wa iai lo tatou whamoe moe sili wa uma o na saunia matapena le tua e ala ia Yesu. Le tatou te vavai ma tatou whatatali atu iai. Ne aso e whatonua ia le tua ala na angelu e ili le sofao. E lo e masani e te whalongo I le upupu. E o le sofao. E whaia I le nifo le manu. E voi leo e vai e I tutono e kālesia o te reino tatou e kālesia. Moili ai sofao I tutono ai sea. Toi au mai e le tua mea ia I nei o whamasani ai o tatou talinga. Ta masani ai tatou a wao le sofao lea ili le aso lea. E ao na ili le aso lea. Tau o le masani ai la tatou whalong. Nana I te la mona ina. E au hoi na ili le sofao lea fa mai lai o Paula e mua o na tutu mai e woti o ia ke riso. Whatasi atu lea mai e iao ona o atu whatasi e lea mai e o tutoi. E tatou te whanua noa la I le tino ona wa misia le maftanga. A se me mawhanawhanai le loto. Nana wa iai le aai ma le nuu wa saunia e le tua. Hallelujah. So it's okay to mourn. It's okay to be sad. Amen. I was trying really hard not to look at any pictures. Whautau mawhaia ia wani o vai iata ia I ruma I nei. Angare vai aso atoa lea sau ia I New Zealand. I avoided every picture, every Facebook post, because I couldn't see it. And I wore my land nei afiafi. It has really hit me. Mo le silafia o tatou maftanga. O le tina lea e taoto atu I luma. E o siau tina lea. O au o le ulu matua. Ta e se upo te manatua ai le tina. So se taimi ma te whailo ai ei po sa moa po nei Australia o lana tala lava le. Sia utama. Sia utama. Kau whawasena le I lo mawhawhau lang tala le whaiso. Sia utama. Kau sana le no maranga mai le maliu o Leauanae. Ma tau whailo ai foi le maota o ngamla ulu. O langa tala foi lea sia utama. E na o fasili ai. Ang me whaiso ai na utala sia utama. A wha mai so tina.
E moi ai ta maitia ai o aua. Hallelujah. Via le ali siau tina. E fiafi nei sa fiatara noi se mataupu whapea God of times and seasons. O le atua o taimi ma vaitau. Ao nei aso nofo ai lo potu ma wawai le lii. Tele ni mea sa mai lo mafau. Nofo fasili, what is death? Le ale oti. Ave maile tu spaia e perunta poiva fe pelua fitu. Pei ona tofia mo tangata ia tasi lo lato oti. Ai mulmuliane o le whamasnonga. It is appointed for man to die once, and after that comes judgment. Mana ia sauna anga taitai lea sa whai le taimi o le viina. Ele toi mawhai e le tina o na toi vivi. Au tātou o lo whiola, ma maua le avanoa e tāpua iai ma vivi le atua. Awa nei e whatamala wa o le tātou I unga voi lea. Au lea laifa mai le tala tu spaia, once you die, o le mesa so o le whamasnonga. Rongo winga e le isa sala mo I le tunga mau. Rongo winga o le sala mo e whai le taimi le so I fua I le tangata. There is no repentance in the grave. E whai e taimi le so I fua I le tangata. E whai e le taimi le ola I le tangata. Alu foi le faitau, fasili, what is that? Amen. Na ele ngai mea o le oti. Ka te whafoia I le amatanga I le mea na mafua mai e le oti. Sin is a result, death is a result of sin. O le oti o le mafuanga o le angasala. Ele o se angasala la tātou a ngaifa mai Paula o le Roma e 5 o le angasala tangata e totas. A ngai kusilo na 5 I kako urua I makua. E loe malama I le tala. Na whaia le tua le tangata. Pa mai le tala tu spaia ua vavai ai. Ma ua fia ai. Amen. Tūra ia I te tonu e tēnā, ave iei ma whatonunga. La uma o le vau. La uma I te tonu e tēnā, e tanga ina lua ai. Ai paua leo le la ua nei lua pai ai. Na whaikau e le kenese lua vepes fulfiku, ngai whamai a wao le aso e te lua ai. O ngā lua oti lea. Ngau mawhau ala ia, a koe whawhoi lea makanga, e le iai se oti le fuafuanga lea kua. Death was not in the plans of God. His original plan, there was no death. Hallelujah. Ai ngau leu sitai o tātou uluai mātua, po le uluai tangata na whaia le tua. Ngā ofi mai roala ia o le angasala I te tonu. Hallelujah. So death is a result of sin, not God's original plan, original design. Hallelujah. And after mai le Roma e 5 vai pas fulua.
no ngau le sala tangata e tuatasi, le ua o mai le sala lalani a koa, ma ua o mai ei ma le oti tangata umalava. Hallelujah. Pei foi o ngā maua I saunanga taitai o sauninga o le iunga le o kākou. Hallelujah. A umia le saifuanga o le kākou iunga umalea. Hallelujah. A le manai o le tangata e o ilonga taimi e alu. Awa saunia le lei o ia. Tāpenaina le lei o ia. Hallelujah. So God created humanity for life, not death. But death entered into the world as a consequence of disobedience. Amen. Hallelujah. Yeshua, Facilier, what is death? La leotzi. Amen. Yeshua, leotzi o le moe. Leotzi o le malolo. Ino atu Maria Mareta. Facilia te ese o le makuangange la oki. La oki. Whatever mas haule fau ia te oia te le saua. Amen. Yeshua se au ke polo lai moe. So death is sleep. Death is rest. Hallelujah. O puia e maua i le whamawhanganga ia keika. E uia ngā uma I le tino. A kui seisi kua lai moi. Hallelujah. Aisha, e I le aso e whawhangu I le kua. E whawhangu I le kua. E whawhangu I le leo so whao. Hallelujah. Praise the Lord. Ole, afiafi nei. Te fiavatua ia training facility se lima. O facility e lima nei. O facility taua ia I leolanga. Ma e te tau I tangata uma o na tali le facility. Amen. This evening I want to give you 5 questions. The 5 most consequential questions in life that everyone has to answer. Amen. Awa ilo kali fasili ya lima, wa ilo foi lalo iunga. Wa ilo foi lo tau nuunga. Hallelujah. Every worldview has tried to answer these questions. Maybe they'll answer 3 or 2, but not able to answer the 5. Wo ai tari tonunga ese lo yai le larangi, wo kau mawhai e kali fasili ngai e lima. Ele mawhai o ngakali inga uma, au fasili ka ua, I le soifuanga o le tangata. Whether you are a believer or not, these are the most 5 consequential questions in life that you and I need to answer. Awa ai lo kali, wa ilo foi la lo kaunga. Hallelujah. Fae mo ku fasili o ngalu leo ka ko fasoa. Fa mai la fasili mo mua, who am I? O ai au, o ai oi, ngai kalango I lo identity. Fasili lo ngalua, where did I come from? O fele mea ngau sau mai ai. Ngai kalango I lo origin. Fasili e kolu, why am I here on planet Earth? O le mafuanga o lo iai le ngai pangeka. Ngai kalango I lo purpose in life. Hallelujah. Fasili lo ngafaa, how should I live this life that God has blessed me with? Kapefeo no walaina leola lewa foi mai ele kua yake. Malafsili mulmuli. Where am I going?
Auma leo langa ngai o fea leo ke alu iai. Hallelujah. Ao kaua i le vaenga leo wei loa le me ke alu ai. Ngai kalangoa i lo destiny. Amen. Hallelujah. Who am I? Oi au, oi oi. Alu kuspaia e kali a Yesu mo ka kou va mai leo Yesu. O oe mau nga whaia i le whakusa o le kua. O oe mau lau sila fia e le kua. O oe mau alofangia e le kua. Hallelujah. Ava my prophet Jeremiah, before I formed you in the womb of your mother, I knew you. Hallelujah. Akelei whanau mai le mga walau ki ngā, au I loa oi. Hallelujah. Ava my Yesu le Ioannes 05:4, I am the good shepherd. I know my sheep. O awale leo mamoe au kei loa fo iau mamoe. Amen. Who am I? Oi au, oi oi. Al kali nga Yesu, pe akali e Yesu le vesili mo kako. Na whai e ka ua e le whakusa o le kua. Sila fiaina e le kua ka ua. Alofangia e le kua ka kou. Au ka kukele I whanga ngau mai ngai laulangi. Wa lewa o nga iai ka ua. Hallelujah. Ale vesili lea. E kele nga vesili ngia ai tangata. O ai oi. O ai ya. Hallelujah. E kele nga kali mai foi ka ngaka. Ngau sau mai le ai ngau pai malafai. Kala kala le ngafa. E iwa ngai whalonga pua kau ia mali e koa e le kau iai. Hallelujah. Kau ia mali e koa o ngai mawalunga. Kau fasili aku ngai a fiafi o ai oi. Koe mawhai o ngai kali inga le fasili. But usually that is the response of people. When you ask them this question, who am I? Oi, oi. They will always reply, I am from this family, so and so. Hallelujah. And as they explain the genealogy of the family, it will always end up in the lineage of Malitoa. Amen. O le fasili e lo loto. E lo loko aku ngai lo le ngu e ke sau mai ai. E lo loko aku ngā o le mea e ke sau mai ai. Pe mawalunga, pe makiwa, e lo loko aku le fasili. Ngā le fasili e kalangoa I lo identity. Oi, oi. Oi, au. Hallelujah. In Christ we are created in God's image. You and I are redeemed, not defined by sin. You and I are child of God. Hallelujah. So identity is not discovered by looking within. It is received by looking into Christ. Hallelujah. Aleluia Yesu, akalia Yesu, fasili, ele felu fasasi, ma pau Yesu. Oi, oi. Jesus is not confused when answering the question, who am I? Nama Yesu, awole ala, awole upmongi, awole ola. Hallelujah. I am the light of the world. I am the door. I am the bread of life. I am the good shepherd. I am the resurrection and life.
Hallelujah. I am the true vine. Ay lailo leia Yesu kalivsi. Who am I? Ele felu fesasi la. Penga le maukongu Yesu ile kalingo al fesit. Who am I? Penga ofisilia kufapea. Who was this person to you? Who was she really to you? To us, she was our mother. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Who am I? Oh, I. One day we will end up like this. And I am just a person created in the image of God. And this truth does not die when the body dies. This truth will live on. Amen. Kalangoy no identity. Lua, where did I come from? Kalangoy no origin. Fea kasau mayai. Amen. A fesili foi tangata. E kali foi kanaka o kasau mai savai. Amen. Tau mai fale de anga. Umera lua. Sa fokula fai. Ka umana o ngu. Amen. Alu kau ngu. E foi le sio piko I mo. E foi lo piko yo ya pia mo polu. Hallelujah. Praise the Lord. Where did you come from? Where did I come from? Amen. Availa kalia Yesu. Yesu, you come from God by intention, not accident. Neisa kanaka you are not an accident. Amen. Hallelujah. But where did you come from? Nangaya kalia Yesu. Avaya ila yoang evalu ve pelusu kolu ve mai Yesu. O kowe mai le rangi. Awa we sau mai lunga. Amen. You are from below. I am from above. Hallelujah. Fasilingia tangata el fasilio fe ke sau mai ai. E mo mua maka mai le ngu lai loe e mawalunga. Hallelujah. Sau le lisio ngu. Amen. But the question is deeper than that. E lo loko aku le fasili lo sila fia o le ngu e ke sau mai ai. Amen. Your life began not with biology alone, but with God's purpose. Tolo whanau mai, malo whanau, ele ngau, ele kingo ngā whanau mai ai. Nga ko whanau mai le whinga ngalo ma fuafuanga pa ia le atua. Amen. You were created on purpose, with purpose, for God. Hallelujah. Pela renga sau mai ai. Sili nganga sili mai le si whawhia ngai tonu. Amen. Tau mau. Pēta sau mai ai. Hallelujah. Praise the Lord. Wei loala nganga sau mai ai. May Yesu, you came from God. Ngai sau mai le tua. Was this life an accident? No. We all came from God. Now she's going back to home. Hallelujah. Kako mai uma mai le tua. Yang alewa mumu aku so maku kinga yai tatu.
Amen. She is going back home. Hallelujah. Pataua o le fasili e iloa le mea ngai sau mai ai. Ngai lo loto atu ilo o lo ngao lo nguu. Ma lo ala la fanga ngai sau mai ai. Ngai lewa wha manatu mai le nei afiafi le ai. Kako uma e mai i lunga. Tato uma e mai i le tua. Hallelujah. Fasili long tolu, why am I here? Ngā le mea wa mai e au nei lalai. Why am I born? Why am I here? Hallelujah. O le fasili le tala noa i lo purpose po lo mafuanga. Pe inga whai atu se taimi e leo se iskengi lo kako whanga umai. E iai le fuafuanga ma le mafuanga le atua le anga kako whanga ngau mai le ngila lang. Amen. So e kalangoa la le fasili i lo mafuanga. E kalangoa i lo purpose in life. Ai vaila mo mo ko ni tum tau pe fitu fa mai ngau uma nga foa i mai le kua le kamau ainga o le oa i ko kongu ya ke kako nga kala ngo i kalengi ma nga ba e fa ngai ngai ya vi ia i oia. Amen. Hallelujah. E ile tala al matau tai tai e masani au na fai mali so ngai ya penya Mina Williams. Amen. Mea mea nei o tunga mang. Ua ngā uia le tele o tāleni mga ba. Nei sea. Mai le tusia i opum tau pe su whāwhe po lima uma o ngā whakwa oie le kua le soifua raka. Nā soifuanga ngei. Ua mawhai anga wha uma raka longa soifua ele i o le menga whakwa oie. E mawhai raka ngā wha uma soifua ele mwhainga wha o waku. Ile mea la uma ngā kosi ele kua e uma ele soifua raka. Ele lau kangaka ele iau ile mea uma o ngā whakulanga ele kua. Ele inga uma ngā kosi e ngaka ai lo ngā soifua. Amen. Ngā ngai mga e ngaka la ua ngā oi ele ku ngā mau ka lengi mga ba. Le whamai e le tusi. Kale mo mua kronito. Amen. Arvasili na why am I here? Ngale me wo whanau me milana. Nai kala ngoi lo mafuanga. Ue i lolo mafuanga. Lenga i whanau me. Amen. Do you know your purpose in life? Why you are born into this world? Hallelujah. Akali e Yesu mo ka kufa mai Yesu. You are here to know God, to glorify Him, and walk with Him. Ang mafuanga o kako iai ngai makako whangangau mai ngai. Inga ia kako i loa akili le kua. Loa le lei le kua. Ale naka i lea inga ia vi ia o ia. Makako sava vali i whakasi mai. Nanga ian me lea o ngal kakalo le lenga o e Paula le kalesia i Efeso. Amen. Tere o ngaka kakalo ngai o mga onga i kingo. Amang kua le lokak malo e kongo loma. Tau le kusi mai ai kusi ngai. Tau le saulang kusi. Ele ai mangi mga onga farkimo. Amen. Au le saulang kakalo. Inga ia kakalo i le kua. Inga ia kako i loa a tili oia. Amen. Hallelujah. That is our purpose in life, is to know God more. Seek God more. Amen. Hallelujah. Eleo le saili nga ia kele nga kako kupe. Eleo le saili nga ia kele me le kingo. No. We are to seek Him, to know Him more. Hallelujah. We are to glorify God, and we are to walk with Him daily. Amen. Do you know your purpose in life? Awe whaungainga
Le ngā oa, le ngā ka mau a inga ua whamawia kwa i le kua i ake. Ngai sea, e o loe ngai ilka kou whapea, le koe mwhain mea. Le sao e lola i o kala ma kou kai kai. Ua ngā oi e le kunga mau ka lengi maanga wā. E i kusi sa kaunga kusi e lei umang kusi, e i pese sa kaunga kusi e lei pese inga. Ngai sea, ala ua ngā oi e le kunga mau le tanata. Amen. Ai so se kangaka nga whaia le kua lefe mai. Ngai ei ka lengi, ngai ei anga vaa. Amen. Ngā ruenga ka ua o le discover. Ngai ei loa le mafuanga nga kako whanga ngau mai ei. E le ngā o kako whanga ngau mai ngai laulangi. Nga vea mapepe, makua, o ia onga. Whai ngā ruenga, whai a inga. Kongi pili. No. That is not our purpose in life. We have a greater purpose in life than just going to work 7 days a week and then paying bills. That is not our purpose in life. Amen. Why am I here? Ela se skengi lo saifua mai. Ela se skengi lo whanau mai. We all have a purpose in life. Amen. Kalia Yesu le fasili lea. Ese malmanga ia. Amen. Why am I here? Fama Yesu ngok sawe whaile whina ngaloro kama. Neia saisi mea. I came to do the will of my Father. Amen. Hallelujah. Wa mai lao e le nei waitau. Do you know your purpose in life? Wei loa inga lau mafuanga i le nei o langa. Amen. Ma Yesu ngok sawe whaile whina ngalo o lau tama. Nga kolo ama le awhaka usanga langa luenga whamisionga. His mission was only 3.5 years. I can't let you forget, he's got sangala because he died at 33. But kelela long came along ainga. For 3.5 years, doing his mission. And a complete mauma whawhengai roa, kei roa yang aupu whailunga sākau. Whiku ang aupu whaauronga iai, alonga ongo ngai whamai ua taunu. It is finished. I have nothing more. I have completed my mission. Amen. Mga yo tangata o mai le valau o le kua e alu ngau. Alu o uma. Me uma ngau mai e le kua e kau nga whai. Hallelujah. I hope our mother completed her mission. Everything that God gave her to do. Amen. Al mga o nga whai lea. Ia o mai loka kaimi ka alu ngau. O mga whai me uma whamai ta mai whai. Whai a me uma whamai le kua e whai. Nā le alu la le kai o nga whai angi mea. Amen. Hallelujah. Why are you here? Kalangoi lo purpose. Wei loa la lo mafua. Ngo whai aku e reisei si whanau mai se skengi reisei si rei whamangui ai le kua. Nga ngai whamai e momoko riko e whai mkau pa whiku. Nga o umanga deposit le kua le oa lea le kamawa inga le ko kongo oe. Au nga ruenga ka ua le discover. Amen. Nga ngai alu fo imangu. Nga o umanga whame alu whai ngai le kua. O le ia, o le au, o le mangu, o le lele. Amen. Ai rei asa kaimi wa ela kua i kai e whakau i maskau wai wa sau. Whakaru iai. Karu ea o lau au. Leisi me whapenga. Nga le mea ngā leiko kongoria. Lei foi se kaimi wa ela kua i kai mea tua e whakau i masamangu. Whakaru wai. Karu ea o lau lele. Leisi me whapenga. Ai sea o le lele ngai ko kongo le mangu. Discover fo i le mangu nga lele. Amen. Hallelujah. Whapenga fo i raka nga whai e le kua. Discover e oe maa. Mafuanga wa kako whanga ngau mai i le ngai lalaki.
Ai pengo vai aku. Ele ngau la le whenga luenga. Kongi pili, ko amaka foi the routine the following week. No. There is a greater purpose in life. We are here to do the will of God. Amen. Hallelujah. Far, how should I live? La whakawhea ngā ola inga le ola le wau mai e le kua. Le kalangon me ka o le morality. O le ingoa ola i le olanga le wau mai e le kua e kakau o ngā ola ai. Na mai kara kus paia e paia o ia e kau whai o ngā whapaia inga i kako. Amen. Hallelujah. So we need to know how to live life according to God. Amen. How should I live? Follow me. Amen. Follow your dad, follow your mom, follow your uncle and your auntie. Follow me. Amen. Muli aku yake. Amo lo sa kaulo. I say, I am the way. I am the truth. I am the life. Hallelujah. How should we live? Amen. Wako ya isa vai kau vea mesao. Vea mesao mese. Ai le sui ai le upu le tua. We are living in times when right becomes wrong and wrong becomes right. But that doesn't change the word of God. Hallelujah. We are to live according to the plans of God. Ole tu samalona finangalo. Dale ole pule al kangaka ia. Ile me fai. Awa e al mele kaimi ngai. Amen. Pule al kamalom koi nang. Nanga me fai. Pule a uia ilau me fai. No, ele pule ka koupe fia mulmuli ya Yesu. Amen. We are to live life that pleases God. Na vaile e mei ke faia. O fa fia ile ku. Ma ke o fia ile ku. How should I live? Then go feel kali. May Jesus follow him. Don't follow church. Don't follow religion. Follow Jesus. Amen. Ai skai me kai sei ngai foi ka ko religion. Kai na sei foi ka ko loku. Mga kali Yesu, follow him. Amen. Do the will of our Father. Live according to God's standards. I say, life is short. Yes, life is short. And we need to ask ourselves, what deserves my energy? What deserves my time? Hallelujah. What should I hold tightly? And what should I release? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Where am I going? Amen. Kalangoy no destiny. Feleo kaya nga iyay pa umaliw lang ni. Amen. Where am I going? Is death the end? Oleo kiele yunga. Amen. Jesus answers, death is not the end, eternity is. Amen. Eleo le yunga na. So sa kanga kafako ko ile liya o mayroong kaimi. May Yesu wala mo eh. Ay kay me fang may lako. Hallelujah. Nga ba ko ile maulam kanga ile sa salamo ile kung mau nga winga ka nga salamo ile kay ni. Wa ho kung mau ile salamo. Ile ke ile lugar kay me ile la gelu sofa. Ne ke moya ya. Olo wanga leo yei ko kongol mangava ele mo fanga e fa pui yei la ko. Amen.
O marfiku kausanga o kauia lau paia marfiku kausanga popoanga la langi la ke ye ku kongu. Fio falu o mai Yesu ku balu ngamango olive la ke ye ku kongu ke le kuwa. Alu la fe kausanga o file mu la ke ye ku kongu ke le kuwa. Ai fa kwa ko kakala ya uma le afe kausanga. Amen ku lo la ye lumo fa singonga le ku. Hallelujah. Nesi mea ka ua leo le Lord fa masingonga ke kuai. Hallelujah. Fa masingonga a Yesu i le ea. Be my judgment. Por fa masingonga muri muri. I luma rungo fani i o le kua. Ufo sing sing. Hallelujah. Where am I going? Se ka siri le ka penga penga ia u yaso uma. Iau i loa le mea leo ke angai iai. Iau i loa lo iunga. Before I die, I know where I'm going. Hallelujah. Fa mai Yesu, o ke alu e saunia se mea ngofo yoku. Amen. I'm going to prepare a place for you. Hallelujah. Ele feru fesasi mafau Yesu, where is he going? Ar sili nga mo tato, we sila fia me ke alu e pra uma o e mero langi. Do you know where you are going when it's your time? Amen. It speaks of your destiny. Hallelujah. Do I know where I am going? Yes, I know where I'm going. Hallelujah. E foi lo tal tonunga. O le foi lo le tinal me la nganga iai. Hallelujah. Praise the Lord. Who am I? Where did I come from? Why am I here? How should I live life? Where am I going? Death is not the end. O le hoki ele o le iunga. Na bakula ukala le ke le fika. Ke lo ganga fa mai o fa ngau me la langi ngai o la makanga. Ai vengo fa pe ko ele ai. O le oki o la makanga le o le soifua ngaka. Everybody thinks when you are born that is the beginning of life. But I can tell you that is not the beginning of life. The beginning of life is when you die. Hallelujah. Ya wala me ma fa welkana. Praise the Lord. Apengo fa ya ku fa kala ngora fa thingai the God of times and seasons. Na fa mai ku se fa launga nga ko lu fe momo malua. For everything there is a season, a time for every purpose under heaven, a time to be born, a time to die, a time to plant, a time to pluck or uproot what was planted. Hallelujah. Death is one of the most universal human experiences, but it's one that we misunderstand. Ngoleoti o se vaenga e o mai kalaka. O se vaenga e le malamalama le e le totele o tangata. O tātou lau fatua tua ngalenga makura tala mo o lau tala noa i tangata fatua tua e leo tangata le fatua tua. Amen. Mai pa fai foi nga e yoinga e le o alo le tuspaia i le mataupu i le oti. O lo fa malamalama mai e le tuspaia. Tau le me mana iai, fa mai wa uma na manu malo ina Yesu. Uma nga se ia Yesu le kuira. Hallelujah. So we need to understand what death is. Hallelujah. Because everybody asks, what is death? Amen. Why is it happening now? Why am I in this season? Atono al fasilia sa fasilia ia to fafine mauso. Na me wo men ngai vai kau ia kia. Na me wo kupo el ngai mea il mako ai. Hallelujah. Praise the Lord. Te maua tali le yopum tau pa sufafe po lima. Mai a fauta o tu poina o naso. O lo ia te oe
le faitau o na masina o e tuina lona tua o i e le sopo ia e ia. Amen. Ona winga o le o uma o ngā kosi e le kua le lainga e o i le soifua o kakuma. Amen. E mawhainga whapupua ngaka long soifua, a e le mawhainga sopo aku i le mea lo uma ngā whakulanga e le kua. Ngai langa o whape aku, o le wau le tina. Amen. I le kua o i o longa soifua i le laulangi ni. Amen. I think 63 or 64. Po leong kolu, po leong whao na tausanga. Amen. I will live on a fuafuainga i le kua o ia e kolosi. Amen. An me whaftai i le tua wau o ia i le kua o i o long soifua. Au loku mau pe i le li. Au ia i le kua o i o long soifua o lai fia i le tua. Amen. Au o ia le kua o i o long soifua la ka mawhai e ngai a whaasa sulu pēr malamalama lea i te tonu le aina. Hallelujah. Praise the Lord. Tātou te o mai. Tā wela tau sanga i le teitai o sauninga. Tā umama so koe masaka mori mauma. Ma umaya i reiso ka koe kaini. Amen. Hallelujah. But for every thing there is a season. Amen. For everything there is a season, and this is the season for our mouth. Hallelujah. Se tala pupu mo le tina. Ngai sa mo mautele. Umano fai tua whaafine e a manai o usu. E le isa mo mautele nga o lau whaaftai. Nei la ausias. I am saddened na ele isa taimi o te whātua whai. E vili atu ia valisa. O le whikura kai au. Nga mangu le vili mai. Aere i o ese madwhali. Awalali mea leo ke fia moli maue o le whaafakai. Aftai e so tina sa o whanau mai ele ni lau langi. Aftai e le atua o na si tina ua foa ia te le ngō wala mai ai. Aftai foi a te ia wa te loe le i whai ngofia le iwa masina. A me se tala no wharongo iai tu tono le mātou aina. Hallelujah. Ai whaftai lo non sai, i lo na whamalosi, e tau ave pe au se i o le taimi o te whanau mai. Amen. Ele i lewa tau nei ang makakalongo masio tina e whamai, o he ngā ngai o. Ele o rau i ngoa ngā. O rau i ngoa kau le ola, o kai sori. Amen. I almost lost my life. I've all the pain that she went through, all the tragedy that she went through, all the hate that she went through. But I thank her for carrying me for the 9 months and giving birth to me. Amen. Whaftai fwoi wa koe sui eiro i ngoi a setu. Dāru kuspa ia ngai maua iai. O longa winga o le wa fili filia. Amen. Appointed one. Hallelujah. Na luala o lau whaftai. Ia whaftai iai. Au na le tua ma whatua le ngate le pa ia le kālesia. Te sa whiangai malonga tu whaleanganga. Thank you so much for your prayers. Thank you for the encouragement through the word. E ro te tonunga na whamalosia i o ia. Na mai se teimi wa o mai ai le mai maua le mautonu e le tangata. E whaftai lau sunga whawhiangaina ma whatua pa ia le kālesia o na upu
whamalosi sa whapenana whamalosia i o ia. Whatu mawina i o ia se i o i le aso na walau mai i le tu. Amen. Na isa o whaftai munmun. O te whaftai na i o tō whawhine ma uso. Le Latu tausina. E le iai isa o tausina. Latu ia sa tausia le matou tina. Ia whaftai vai sulu. E o ia ngau e whadwai solo. Tele whadwai. Ia e whaftai. Taimi sa tausia i fwoi le tina. Whaftai a valisa. Ia te loa uloa masau tō lua lea sa whiangai ma tausia ino le tina. Whiaweai, whalemai, au mai. Mea uma. Ia te loa fwoi sa rua square tupe slom tua. Whaftai ana. Ia e lai titi o ia. Au te loa ia le whanga i o inga kore a inga lea. Amen. Whaftai i lau tausinga. Whaftai me uma na e whaia ma saunia mo le tātou tina. E no whaatunga le whaftai. Na ele i sau tausinga i sau tina. Na i teimi na maa whailoa ai. A ele i se teimi no tausia i o ia. Al whaftai uso ma tua whawhini. O malan whaftai tua whawhini. Asi o whaftai atu na ia uso. Ia lale makeremi. Lai o tala o sawa. Whaftai so uso ia lale. I ele li. Amen. Yang o whatu tero taimi, it will never change. You are still my brother. Whaftai le tausina. Telmete, whaftai. Me umasato whaia mortina. Ia whamanuia le tua ia tūtou. Mai le alo foi. Sila fia foi tātou maftanga. Ai lei mawhai ai o na ave ese o ia molo mawhauwhau. Na wola mai o mātua leo tausia, but I still love the whapela foi o ia ia tia. Sa ia lofa ia tia umal whamaoni a mese lau whanau. Tai me malanga mai ai, I don't go empty-handed. Saunia matape na ina, ni me ave malwhana. Al whaftai iala. Whaftai. Te loa ele siwa ala whana, whamalulu. E mana ia lea ruman matotei. Ia, whamalmole ia tua tatou. Ia sauni maile tatou pesena whaile siwa ala whana. Au te loa lava na launga. Te lo foi o le lava whanamo le mau e le toisa i stai. Ala nganga o le whaftai. Ina ua mawhai o na mafuta mai le nei aso. Hallelujah. Ia wala watu le whanau. Ia. Nai mai lunga. Ia. O tātou o soru polu mai. Ole
talu. Ia oe lo mātou atua I le nei vaenga le fiafi. Whafteitele o no le avanoa sa mau e whaasoa ia ua fionga. Ia o le tatalo lo nganga pa ia ngalue ia ai. Whina ngalo loto lau e kālesia le ngate leo I mātou uma ua poto le nei a fiafi lo mātou atua. Ina ia vele whaasoa ma le upu sa folofolaina. O se fatu e pau se le lei. O se whamanatu foi mo I mātou. O le mātou I unga umalea. O mai le aso. Ia ma whai ona mātou talia fesili e pe ona fesili ni ai mātou uma. Taro I lau fio, I lau anganga pa ia. Whaawawina le nei sauninga se I lona whai uma. Ona o Yesu. Amene ma amene. Ia tuinatu I le taitai o le sauninga. Ia ave se pati mo le upo le tua. Praise the Lord. Ia alu e kalifisiri ngang whaya. Lima fesili. Wai oi. Whea ngā sau oi. Alal mea ngā sau e whai. A whea koe alu iei. Mā ngai a le ale oti. Ia le tua sa ave le oti mafili o tangata. Ai no maliu Yesu matotu. Fai mai la apostolo Paula e Filip mo fai por futas. O le oti o lo manuia na. A lo wola o lo ya ke riso na. Ma na ia tele. Ke o foi skaka ile fioki. Ala ku ngei lo e oki. Ke wo ala we pule ro wola. Ya o le oki na o e. Awang ingalo le langi le so ngalu stangata. Fe ke alu ye. Ka ku ke langi. Na fa fenga ko langi. Ma Yesu au ngele ala upumoni maleola. Ele alu se si tama pe ale wi ya Yesu. Ol tata wala ngai langi. Yo wai fa long nei fa ul nei po. Fe la la fo ye. Ya o mai va la o le tu. Le fa mel fa la ngai le ya si me fa ye le oti. Yo mai lo oti. Kolosilo uma malawa no al kai mi ngai lek soi fo ma salamoia salamongai akele lo lima mi tala sau pe ke aulia
lo mingu ke lea lo kai mil ngai ta tala mal fa maongi lo ko leli ta lia fa maongi Yesu ka penga oi moleola mal manui e fa mau le winga nga fa tanga le ka ku ke pese ngai ala iloa sunga komisi alanga awe saunge ke alu mele fa me komisi ka ke oi saunge le we ko fa longo lo pole tua ka penga masaungi ya ngale malanga tali fai ma wala e ko fa manga ko ya ke oi ka ku ka penga uma awangi alu sasi ile malaya ka ku uma ile manguia u sa mnia ile tu mo tatou fa mnia le tu ile no no le sa fola fa fo ile mau ma fa tu muina le tu mau fa unga wale fa nga ina ile finangalo ole tu ke loya ola ngaku ile le fa solol tatou por kalame o mo mau ngipo yo ke lolo wa ngole te suma yai yam fa solol por kalame mo mau tatou ai nga fa mole lewa umal mol mawa ngal mal manga mal fanau akari jauh dia ke pola pelan misawi okey ya to la benda valis famol mole awale to sol ta du taimi a uma to ali si so males fasul fa penga ya vavel tanto sauninga famol mole ile swafa man malo Yesu Keriso o te fia fatalo fatswai ba ia mama malo e wo poto mai ile nei a fiafi fatsol fatalo fasunga fa fenga inga mo Latu fatsua fa pea ta mama tina matsua tama talavo tene talavo fa pea ta tofa na witi. It only feels like it was last week I spoke up here. It's only been 7 months since I stood here and testified for my dad. My mom, she couldn't wait. So if I say moli mau, ilama wa mostanga malok tina. Lo ingoa o lalo niu Tali Setu Leauanae o au o le num longa kolu fanga wa lo kualea wa o fo yo le mamwe uli lo makualea ai ole sa fa Moimoi lo makualea o lo tina sa fa na o ia ile aso tolu February sa sila fe ibas lau onos fu malua sa fa mana vai nai li ngaluenga sio mato sinale nei lalang la sos fulu vivo January lua fe luas fu malion e maliusio mato sina onos fu tol wona tausanga so a pitul fa na walom tsualea so as full lima tamaiti e tupu mai ile to fitolan fa na to lua tamaiti tupu mai fa na wa mato fa na sio mato tina peona moli mau ni silasa ol kangaka ye nga winga ulavale sai tulo ai ostanga e tumu ile alofa lo tina sa umi tele tausango fenga sio mato tina mama yo tino 2015 my mom was diagnosed with kidney disease. 2015, we are now in 2026. She has been sick for over 10 years. Within this 10 years, I never seen my mom give up. She was the strongest person I knew, the strongest person with faith. She never gave up. Not only did she battle her own battles with her sickness, she battled our own in her prayers.
O se tina e te lele whatuatua. O isi aso. A whapea o lasko o ngai. E lo le leia e kali. O le hasa o le loko. Kak whaalongo aku wa whaisiang ka ma leo TJ. Alo ka pusa su e me ka off. A mai umakala lava I whaile au. Ngā lo TJ whai. A whapea la e o le po lasko o ngai e se kaimi o le po e mai ai. Ka ke whai aki ai. E paka ngofo ia. Kamaka le saunginga TV. E umaki ka TV. Ai whai mai le ai. O ke fia o whai sa. A mai whai la whai sa o whai aki ai. Le la wale mai le wheelchair ko so e kongo va ven ka o kongo whai sa e whai mai. Ale a ngā o vainga o mai e ri. O se kangaka e esere. Ma losi o long whakua. My mom, she was mom to us. She was nana to our babies. She was a sister to her siblings. But she was a woman, a fearing woman for God. Ke leo kaimi ka whaalongo mai le levo le po. A whapeo ke kuai mai o ngā o la u whaalongo mai o wala au se mea o yo ki ngā. Ka kea o mai luma o levo ngā pese ka kalo lomkua. Ia ngā ka sawa leo ka ika mo ka ngofo kwa ia. She was a hard woman at times. Sometimes she doesn't listen to what I tell her. She thinks I'm trying to boss her around. Awhaiaku ia kali. Life e meant for mai. Awange e koe ai se masima. A uma whaile mea aia ua le poku e wala au ka maiki. Ale mai se masima. Sa mai lo lima. Kali ia fuan masima. So after she eats the salt, maybe 2 days later, ma ua whalau maur whan ma. Most of the times when she doesn't listen to me, I text Auntie Lingy to snitch on her. And I tell Auntie Lingy to tell Uncle Pat that she's not listening, that's why she's sick. But she was very determined to go through life how she went about her life. She prayed morning, she prayed night, she prayed every minute she could get. She not only prayed for her own sickness, she prayed for us, she prayed for her family, she prayed for her church. She would pray for anyone. Her mum, like Pastor Sister Corretti said, yes, sa o kausi lo ki ngai lo makiwa. E kai mika ke le maua se mea. O ka soso aku le iai. Mam, mai sau luas fulunga ngi se me ska ko falau. Ia nga uat lai e lau mi mikai o fale o le luas fulu silo makua. Thank you, Mom. Thank you for always having me. E iai kai mi le solo le iai lo ainga. A o mai la kai mia. Nga sau lo makua leo. Ele ku lo iku. Ai o so pungi mai le o jay. Fai mai. Ole ko finga ki ngai kong le ainga. Ka kalo le ia solo le lo ainga. Ai le ole fai mai o ka malo ai e oso ye e fia fusu ia. Mom, yes, you were my first boxing teacher, but she always won. Thank you for loving me. Thank you for loving my siblings. Thank you for loving all our kids. In saying that, yes, I looked after my mum for many years. I gave up work. I looked after her. I looked after my dad. But I couldn't have done this without the help of my siblings. Thank you for always hearing my cries, hearing my moans. Thank you for always giving me strength to keep going. Mom, Setu avoided looking at your photos, but I avoided crying. I didn't like to come up here and cry, but it is so hard to speak.
because she was a woman. Her smile, she said her smile was worth $1 million. And it was. She was mum to us, but she was Auntie Pretty to most her nieces. Mum, manguia lo malanga. Maliese como fenga lo fanga. Sabse asuka koe koe filua. Au ke wala awa kulia li ilea. Sa we usulanga pes. La ke wha maa vai hei malilo mkua. Ia, o isi e poko e siva, o isi e poko e pese. O si o mako ki ngā, leo kele longa leo, ele leifo i longa leo le pese. O si o mako ki ngā, o ia le maua le soa si o mako ki ngā makua, o le fia siva. Ia lea la lasa o lea li ilea, e usulanga pese. Koe paua les whaki ngā kali ngā setu ia oe. Ngā e alwa ilua le ke manu lo. Thank you so much, Mum. Thank you, everyone. Italo sanga Tano no Vatasi ile neyo langa Aole nei Wavala awina oe Eyova Tau leo leo mamoe Busue Foi atu maletangi Mana tua Ainga lofa tali Uavalawina E oi le tupu ile langi Lau penina O la upele tasi Mo maonga Sa moia e talo sanga Tano nofo Fatasi ile neyo langa Aole nei Uavala awina oe Elio valota Ua leo leo mamoe Musue Foi atu maletangi Mana tua Ainga lofa tali Uavalawina Nei oe le tupu ile langi Lau penina O la upele tasi Musue Foi atu maletangi Mana tua Ainga lofa tali Ualalawina E oi ile tupu ile langi Lau penina O lau pele tasi Lau penina O lau pele tasi Ia via le line fiafi.
Mna tua vele al fala le fa leva fo is fam talanga. O le fifi fo ye no fo aiolo. Ai el tatu nunga ne fifi ro anga le leile atu al tatu ma pensa o no al sunga le. Il tai. Ele o se aso fa no noa. O le aso fifi ale ala tulai. Fa tai shu tama falenganga no le avano en tu mai. E au no tala la matu maftanga tono le kalesia. Ia male tua fine ya tali lau tala no atu ia lo na swafa leo tali e longa swafa tau pou o le swafa e fa me melo ia le ainga o le ata oto a lau tala no ia i lona swafa tali male tofa ia le Leauanae na matu mafuta i le lua fe male tolu sa to ai tau ruma iai le tofa ia le Leauanae male tua fine ya tali tono ngaluenga nei Kingswood ai petai o uno tono mai le lua fe male walu mela o te fakta ye sio tama fale nganga ona we tu maina le avanoa e fai ia mo suio le kalesia o le tina pe ona moli maule a finele ia valisa tiro swafa sa moli ma fo tina ngaluenga le santen o se tina e taula mua i mele lei o se fatai tainga i le ngatel maftanga tina au te tono le kalesia. A ona leo atali tono le kalesia peia to tele tangata. Tali ma Leauanae sa faile la ofole ngaluenga. O le ase malo ea fel malu o le atua. O le ase tofi ea fel malu o le atua. Na la ofola te faile tai mal tautus mal pasese. Aluai le ia se mena fata malai. E no ngase. Sa e ai le tofa le wona le tua se tala iau na tawanau le wona le tua. Ta tia mai le kalisia wa. Wa ya lo foi wo le te susel malos. Ma te le foi o pe ia o tali e tasi ale e foi u lian sale. E pumonia o sto ina ia Leauanae e tali ale ata ma fail me fema ia tali o le ngalua tali tono le ngaluenga e le ngalue fa tumu lima o le tala noala ngai tuatu ina te uto fa pe o tala pelo ai le tala no fa lua fema le valu tau mai le aso le nei te tale mo se va no fa ile mo le mau tina ia tali no o mo Christmas a tu fa fonga le so fonga tali e tu lo e la ti tele le o sunga fe ringa lenta ta a kalma lo si ai mai ole o se fate ta ingal nal tangata e mai a te fa mar si peia ele tangata ma ta si alantala o ye le mai ana luai fe mai lan fam talanga o tala fo mai to e ono se fulu pasene le malo se lona fatula iai. Alai fai mai o levo no sauni. E maleu atali e lei ma se vai o lon si fonga. E le te ele leo a valisa, mo nanu a valisa. O tali o se tangata pe lavo na fa fonga le mo le mau fionga le fatua la sa. O tali ele mana o se me fa pi o tono ngaluenga. Ele mana o se mea foi lele se seo na fai. Ele mana o se mea na te lei loa ia loa e tali mea uma. Ia malama i mea uma lava. O lea nganga nei tina. Te le o se le sona mas fata i ta inga mo le kalesia lava ia. Ai mai se o ni ana uo, o e masangi, o a inga, o tali, e le ai ma se mea na fa tamala i lana au unanga i tono ngaluenga. Ina ua ngase lava. O sina ngalo au le atua. Pia sa noa le te tai ni yaso, ia to tele a e papote ola e va le oti. Al finale o tali wa levo na tapena. Levo na sauni. Ai fa tai le atua, ola le tele se mo le tu ta mo el tatu temi. Ai tau ia ngale leile atua le no fa ngai fia o tatu mafuta le nei po. Angale leile atua le mave se esol tatu mafutanga. Ia te ia pele vi inga e whavavau lava. Amene.
Mai sau pati mo Yesu ne ia fiafi. E leile atua. Tai mi uma lava. Ia vi ia le atua ne ia fiafi. Ai le fai se fa matalanga. Ia mo mondo fa talo fa pa ia la silasi al maftanga ne ia fiafi. I tamali I tupu mai ole. Sa mo wa fia mai ne ia fiafi. Nga tai le usunga I fa fia ngai ngam fa tua. Ia habitosi fa talo fa il sunga ya. Komisi mal fa tua ya tua. O matua fa ale nganga I Tali. Ia e mua ono fa pe atu. Ia o lo wingoa o seu fanga setu kereti. Ele o te avea la le ngoi sto ina. Ale o avea le ngoi fa fi au te aluai. Seu fanga kereti. Ia le ali. Ia ne umi na uape o na tala noa maile. Le ta ele sunga ele tuia le kale sia pe o na ene ia fiafi. O le turi ta mo ta tau taimi a. Ia ai se fai sa umoli maule. Le uso ya Tali. Ia le ali. Te lo o e matua. Ia le atua. Ai o le uso na ia tea. Ele pe o ni uso e pe o se. Pe o se tina o ia ilato. Ia le atua. Ai se moli maur te mai tai lea. A matu mafuta I Samoa. O te fasia, o te sasa. Te sal o te mai tai e fu ia alisa. Melo fa tu ai peia o se tina ia lato. Ai na ua. Bili mai ne usila. Ile po. Bili mai le vaveao o fai matalu sanga mai fefiao. Te tangi telefoni o tanga. Ai bili mai o setu. Sa fa peau e vila tu nei Australia. Fai lo mai. Fai mai. Mam. Bili mai valisa o maliu Tali. E na unofu alea. Ai fai talu sanga fefiao. Ia. O male o le fai mai. O lale. Fatu. E na vili mai setu o maliu Tali. O te leilo. Wa leva na teki se a valisa. Ia. O nano valisa ia te awa o te leiloa. Ia sa fia lo loto. Wai a fai e. Mana tulo ma fau le ranga nei tangata. No fa pele o Tali. O te ilo o Tali e. E mawalunga atu I lunga wao le lang. O Tali so atu le mao le lang. O le winga lau tala. Le winga lau whamtalanga. O Tali. O le te le yolo na alofa ia te au. E se le alofa nei tangata ia te au. Alau whanau. Na lo atu lo Tali I le siva I taimi saama ina le lila o tua sivi. Ma avatu se I te le a. Fai mai. Le ia hanga mai a kali. Fai mai a mai mo o lua ma fefi au. Fa kui talo fai sikengi. La alme au mai ana I o le fo ia I mei nei. O tangata ne o Tali. Ele o se tangata e mauni mea mati vastei nei. A o le tangata nei. E se le te leo na loto. A fai me o matou a inga. E mua e vila tu ia te o fabe au tala no mai nei ai. E a ua fai se tau tupe ole. Fa mai e fe wale maka uma mako kupe. La o fakisko inga fa pe nga kala. Fakisko inga fa mua e mea nga. Ia ua uma matou. O na winga e sau pe o talingalo na leo mana tala e fai mai ia te ia le tua. O tangata ne o Tali o le fulufulu lele ia. E fai loa se tala se si a fea tua I se o mātou pola ni whanau. Ai. Matua I sau lunga. E peia o ia male pule. E peia o ia le malosi mea uma. Ia e whaatua toa. O tangata fo le fia siva ia. Pe uma al mātou lo matua. So se mea e fai e siva ia Tali. Aso ia o mātou I Samoa. Si ana tamale o vai sulu. Au lai titi. Mera no fatu e pese tina u ia Tali. E va fa longa tu lo Tali o ta mai mo meo o tau sala fo ia lo matou nu. Na no ta mo e to ia ma ua mal to ina. Se vai kwa vai sulu lele. So walu ke siva. Ia fa kwa siva mai kongo me lai fa il nu.
Whapena le winga o tangata ni o tali. Stangata e se loto alofa. Ai, o stangata fo ele ta mau a inga. Ia le tua. E fai mai a tali o lana whanau. Ele ta wato ala ingo ta maiti. Whatoa mai. E se o kama o sulu. Se o kama o lisa. Se o kama o anga. O meke. Ia alol. Se o kama o lale. E o lale. O le ika i o pākolo. Ika i o pākolo se o kama o lale. Ia ngō ata lewa e se a kāla re kangaka. Mi ia le atua. Na o whaalongo le moli mawatali na ua. Wa whapea. E le taimi o mato New Zealand. Na tua tangutara o tali whale moli mau. Whamaile stasi o moli mawatali. Mo whai aku lau whangau. Wai whape ngālong o winga. Mo whai aku lau whangau. Se i kou maka ka uia ele akua. O mana tua ala na tala naila na moli mau. Ia o kakele i loa po maka ka ungi ka maiki. Bi ia le ali. Ia pe o winga na arteine nei. E na utou sila fia. O na winga. Winga fia fia. Fa mai ai oi o leo ke kakalo ele atua. Mai fatua tua ele o loto e fai mele mal mele. Ia nei la fia fi. Ia lau sunga komisi mal fale tua e atua. Ia la ase se o le uso o tau maftanga. Ai le ngata i leo le maftanga tina. Wa te whaalongo mai oka. O le si ufofonga ia e fai tono tau maftanga. Ia e peia o ia e pule i mea uma. Le o te whamalie me whamaulalo ati fule tau maftanga ma le uso. O le ase se o tali. Whamangalo le uso. Ai le ngata i lea. O le o te tilo atu. O lo alala mai na i tua whaafine. Ma uso o le Leauanae unasa. Te iloa. Le o lilo i la lo. Le wingo nei tangata o tali. Malana whanau. Le ase whale tonu o tali. Malana whanau tau maftanga. Whamani mo le whamangalo. Ia tali. Awai te iloa mo tali tonu. Te ilo taimi. O te whaalongo mai a. Whapena le wingo teine lea. Ia e o te tu alalo mai ai. Ia au le whapena. Lo faisto ina o nasa. Lea la nea fiafi. Ia whamangalo tali son whaale tonu san savali san tautala. O le ase me whaale tonu wai tonu maftanga ma le ainga. Le ngata fui leo ngalwe ngā le atua. Whamangalo tangata. Bi ia le atua. Nei la fiafi. E whaai ulala o moli mau. Isa uka mai whasipese lea. O te whako whako i le uso. Hallelujah. Penga o awa moli mau ia. Wala whanga. Wala watula le uso lo ia. Ia valisa. Ia sumai se i whaka pese. Ia le ali. Ia e pei lava on tatou ala langa. Pei on tatou ala langa. Palata mari si tianga. O e sa auni si tianga le tatou te. Wile ai masesi. Ia family atu le tapese. Se isusuma ia se so songi mele ma pese. Afela wali le kaki kala. Ia. Lo so e pelo. Pese. Te soma I. Lo so e pelo. Oh ia. Ta fe kwa ile siti anga. Ia familia ia pese e fai. Le wale nga ola pese. Ai. Ia. Ta feiloa ile sitianga. Feiloa ile sitianga. Feiloa ile situtanga ile ea. No fotupua e whaavavau. Ma le whaaola ile aso asau.
ta wheloa I le sitianga o le awhaia. Lo uso e pele lo nei loto, sau le aso o le a e o, e mai ai le ali faola ma. Aveina e tato I le ola, iai fatasi mai a pese vivi ima aleluia. Ta wheloa I le sitianga o le awhaia. Ta wheloa I. Ta wheloa I le sitianga, wheloa I le matianga, wheloa I le mafutanga I le ea. No fotupu ai e whaavavau, ma le whaaola I le aso asau. Ta wheloa I le sitianga o le awhaia. Ia, whamamia mai le tua nei fiaf. Ia tali. Ia, a whai e tuai mai sitianga e wawena ulatu. Ia ta whailoa ai ome lomtua. Ia, whamamia mai le tua nei fiaf. Ia, ia kia ule ava mar whaloa loe. Kula ia koe ngie fiafi. Sakalo whakule, kamar whale mar whakua, sungal whawhengainga. Sakalo whakule, sunga malanga mali I mar whakua. E mai se foile sungal whawhengainga mare. Ia ringa ka foile, sakalo whakule. Soya mongang, ngā mula uru, ia mai se foile. Kare ngai aku langi por sungal whengainga ia aku langi ngie fiafi. Sakalo whakule ka kuwainga. Walanga o kulai. O fongo mai whakua, e walau mai whewhau sau e pese. Le lau ai roe ngai whewhau. Kua lea ia ska rengi man mele o pese. Amene. O lo kurai la. Ngie fiafi. O lau whaafikai. O aula, o lo ingoa, ia o pale, mo ngang ke meki. O aula, o kua ngangi lai kiki a o kua a o kati. Kura inga ngie fiafi. Kere rope ke o se au. Po le longa ongo, po le longa fiku kari I le whangau. Ke o se au. Ai, o le kanga leo kati. Penga mori mau wal wharkua. E ese le alo whargaka. E whai mere lei fōi. Ai le ua lore ngila o kati. Lai lo se singa kao whiofia kati. Mo I ala o kala. Po ai arkanga kai e ia ora ngale ua ngila o kari le ia se kao whiofia kati. Pe ia ngau kari e mala langi ako. Ai whaaskaira le li walu leo langa o kati. Ke re swinga. Ka vai pe o mori mau ngie fiafi. O skanga kai fia o mai re ri. O skanga ka foi fia I le kua. O skanga ka fai me le lei le kua. Ia e sa waka. Kuse muri mai anga ruenga ngarkangaka. Alo kulai la fiafi ngei mori la o whaafikai. Whaafikai kere kari. Vea uma sui o ka koa inga. Ki ngā ia ngā sareka. Alo ko koe mai ngei. Ko se fulu mā kou. Ia ua umale uma aku ko valu. Whai le langi li la ko wholaunga. Koe ko rua mā uare. Koe ko whinge a ngā sareka. Ia mā ure o mā ua e piko la iki. Le ko koe ngei le ainga. Ia vea ila uma sui o ki ngā ia ngā sareka. Ua le lava mai o ngā nisi foi kuranga kingo. Kurai e nge fiafi. Whaaleo mā nganga whaafikai. Whaafikai kere kari. I lau kau kua I kongor ka koa inga. Le wai, wal mangui a lau kau kua. Whaafikai mea le leinga e whaia ka koa inga. Whaafikai lau kau kua me uma. E le opongi sāre langi. Ngau whapere nge fiafi kari. Whamangui a le kua ia. Mangui a le kua I lau malanga. Whamangui a le kua I lau whainga malanga nge fiafi. Whaafikai fo I whangau sāru vale. E mai se fo I. La ko uma ko punga mai a sāru vale. Whaafikai kere la vai me uma. Kongor ka koa inga. O la fo I sa ko si le sila. Fo I se
kulanga fo i kau kuaku po le au nganga ia anga le leile kua whamongi aku i ruka ko ainga ia se kala le nge fiafi lau sunga fo le whengainga ma le wharkua ia koe whao popo le i le whaakai fo i po le mori mau le wharkua ia seu i o le a fo i wha le kongu o karisi kongu le ngā luenga ane kua ia vea ia lau leo nge fiafi whapea ku whamangalo kari ia alu kari au ia whamanguia le kua e kia sau mori mau le nge fiafi o ngau ke longa fo i wa vela le whala ia anga le iaku le kua le nge fiafi ia i uru ngei whamoe le ngei po ia kako ka ape man manguia anga le leile kua o ngau Yesu. Amen. God is good all the time. Ia vi ele tua ne fiafi. Ia mo no fatalo fatu au na le tua mo Latu faltua. Ia mai ser pai ala se lasio le tatu maftanga nei po. Eu que lo ngau fa solo ma fo nga pola mo ku ai. I am Kali's boyfriend. Vi le tua. Kali, I am your principal. Amen. E ala no tūri polne. Te loa o auli tangata muli mulia. Sa maa ngā lulue matali. I le vasenga lao ngasa. Fa muta loa maunga tiu finga ngā rue ngā letu. Mea tau au ngasa. O na ule mwhai o na whaawau. Ua tau waso, po ua porwa ai tina. Mea nau te tua i le fiafil nei. E whaisa mori mau tali. Sfulu tau sanga taluai sa mātou ngā lue. Sunga lau au nā lea tua e a komisi matua whaftai tele. Taimi sa vea ia umataitai au ngā sai tono nginga rue. Tele u whailau tusi sa wai mai. Ai maka kia ia whailau kusia teinere. Amen. Palu inga lau tala. Ia te whasa o ina o ma ia moni maula ia sa te atu. Ora makua tainta sa. Pei a tali o iol taitai au gasa. O taimi uma e whai a kua whakongunga ai whakongunga ia ue tala. Awa o taitai au gasa. Ia o te usita ia ilanga o te hava ma o walofa ia. Langa pe ia o so tina langa matua tali atia. Mea lea, whaftai tele lava. O le se tina e esele le hafoi. Le whainga tā foi lea e langa e lea ka alo i se si foi lea i teime ngalua i tali tono ngalua ngā lea tua. Se i saulas whai au ngā sae le se kaulanga. Oka. E wawonga ka e mga awe alu e makua whaasa o i whai au ngasa silo tali o hau taitai au ngasa o lo to fingal na ai manao a tali alu o kengi mea lea e ese wha maone o ni tina ilong tiuti amene al maa losi fo i olo na tala noa fo le wha maa losi e o lai na uma le ngalue tali wa pola na vai ai le umalon tiute falta ia fa lau tu se lau ngasa o ina fa malo loi lo la una letu ia ai o mai lo ia na isi tina e fa o auto finga tat mea lea moni le fionga le tua am ia le au e maua mai lo na matai o lo fa pe ona fai amen ang taimia na po ele va ia kati kai mi foi ngang fa mangalo ile kwanga sala uma a ua sao le ola tali le ola e whawau. Amen. Wa anga pula kari. E whasia o pula loma kua. Amen. Ai no wa pola na vai. Ia e pō mai a lo au na pea tali.
sa ia vea ia mawhai lau tuse lao ngā sa. Patalo fat fo i pa i o le tatu e kalesia. Ia ua vea fo nei a fia fiu yo ai tua ina i uso le ia u auna. Au ka mau ma le lai ngai ruma i. Sa mako piki umai nei pia. Alo vea tu fai fea uma. Alo kena fai fea. Amen. Pia le tu au kangakangi. O makua i piki vave ai mo me kau piki apu. Hello, church. I love you, brother. Ola wo piko sili leo mafewa kia wila e renka vale kia wila. Leo vai atu ia leo pe lau e mau veia mau na le atua. Ia fa manu ia tele le atua tatu mafutanga setu mate. Ia fa manu ia le atua wa ve foi le mali o tali ma me o tatu feiloa ia. Ia fa manu ia tele le atua la sa so la to foi mto tali watu me lo puno manga lue. Ia mankua mai ia. La o total o peke o fe au skimi me a fa mo foi le tua i to ino le tanga luen ono sua foi eso ka plesio ia o te whaataro whaatu. Aolo whaatu ne whiawhi tātua ainga. Sa o manatu ne whiawhi. E le aisa tonu mai o whaia. Ono wa alu tātua pō. Ai petai. E o sau se oso ape. Sa o whasamun mau. E o le ala leo tūlai ne whiawhi. Ia o au wa sili mai sawai tua oi ma o tali foi a vea ia mo tua fini sa mo so se me e on tu ali ai e alu a tali mo mo ia cha tu atu mata o lotu la sa o tu mai lona tu a o mai ta fao. Sau awe longo fiau. Ia tu lol malo tua. O te le tango Latu. A o lewa na foloi tali la unutu Latu. Ia o fatu le alo nofo. Ma ne kau. Ia mao lea. Mao lea. Pasi le sa fiau lungo farmai. A loa tuna ta wale. Pasi mai. Le tua tangi. Sau al pasi ngā tūle lumo le whale ora ke malone a whai vai. I nai whale mai. Ia nā mao tua o ngā. Ia e velo mai lalo tulo. Velo mai lalo taha le me tangata i le pasi. Ia sau al mea pātongu ai le masti. Ia o tangi. Ia o ke kawaku. Ai, whaka. Ia o le pasi. Ia mao loa. Ia tata nui wha pelo ta mai o whasia oi. Ia mao le mao mai. Ia na mao mai a mai wā. Na me wape ngai. Patu mao tu. A nui pasi tu. Ai tongi i kāta le ofu. Ana mea le mata. Ia o mai a. Sau. Sau i ai. Ia ngā le whatali pasi. Ta ofi. Se o atu i ai. Ia whapena ana whai. Ia ua ai poa, i la ua i lomro maa tau. La ua lewan ta whaata atau le pasi sa moa, ia pia. Ia lea, ki nofu ai lumula wala. Ia te awa mai ia, al whaitama sau. Ia usawala mai ia, oi koi ma lea. Matama lea te roi. La kuala ta ata, tongi marta le tenge. Atu ia e leo au, ta ata ai. Ia ia ma mai lea. Ia wa whapena rawa whai. Mātua mai loa. Ia wa ngalo mali mau. Ngalo.
Ia, ona mai leo tau i ngā tea. Alu lai nā tei. Ma aile, ma angarenga kai o mai. Ia o Latu i o lata e ele tamaiki. Ai mai e sau. Sau i alu. E tulu alu e suita sa whanua. Ia o sau ale sui sa whanua. Ia o mo. O whungofo e alea. Mai whea mai. O la sau ngau kai. Sa sui sui sa whungua mo. Pakamaka ia. Ia o sau la wha mai. Ia. Sau la ia. Au la e no mai oi. Au ka ele ma. Alo no. Ia ole. Mon mapupu lea. Ia maro fa alo te lawa. Sa tu ma fa nei po. So foi su. Amen. God is good. God is good. All the time. E moi. Ia manatu ole a whaalere ia li sa vilingi o watunga lunga. E be ia pa i o le tua. Tura iai mal whae tete fo ngei fiafi. Whaatulo wai pa uol malu. Ile e tai o pai maulunga i sunga i whawhia ngainga tau langi. Ia whapea fo di sao ruma nei. Whawhia rai fo i le usa i atu i langi. Fionga i ale i lua whai malanga mai ni sila. Loa fo i aso e le i whei loai. Whawhtai o a vea tu o ma loa le fionga i a tata. Ia leo a whei loai ai ma le uso. Whawhia rai fo i sunga i a whea ngai maali. Faltua mal pa ia maulunga o le taranga sao lo sao nei ia enu mangana masani ai tula o le tunu e le ia le motu o le manoa au ai loa le purufangota ia o au o le unu matua Faletausalā o lo uta mala o le palangi mea ngā leo te au de lei ese a ia setu ma avalisa ma lau vaanga rea. Ia e whaftai le ri. Sei whaise au tala wa o meia o maliu. E o mai a whaitau tinonga i mea le lei. Aur kai mikongu ange i whai ei mea le anga wa le uan. O tali ngā mātou whiaola whaatasi whai mātou nui si ufanga. A mātou whiaola whaatasi ai matali. A wao le tina o le awaenga lea. E first cousin malau tina. E second cousin la mātou marisao ruma lea. Malau waenga lea. O malanga mai foi le maliu o le fionga iau nasa. Sa wai fai lau mo mau o tali o le V8. O le V8 tāna mea. O ngai fai lau tala. Mātou ngofo i si ufanga tasi le tangata eser sa wā. Mai o le sifi foi leo le mātou nu. A wā o le mātou nu e tō vai le fale o le vāanga lea. Le wale alu e fale o loa ma le wale alu e fale mai. A whapera i eise se le pito nuu e fia tofo i le ao tari. Whaatari uma e tari ruma i e maua uma ia. Tasi le tangata e se le whaasau wā ia te au. A wasa whaile lantou whale ainga pani popo ma mō meo pani keke a wā e le lei tele le peikria lom tua. A o langa usau e whaatau atu me i o pani keke a e maua e tari e le susua upopo. Matua ta pole au ngutu watu le malu le tua el tangata le otar na fai le o mu mai la to fanga po no foi ia a no foi ia u si fanga ina o maliu se utama o mato fa se ma lo le fanga po mato no foi na mato le to fe lo ia le mal tangata le otar
Ma e alu ese mai tari o lo fili turi manu mel tasi lea. Ona o le malosi o le sauama o se tangata fo e whaapolonga tangata. Ai turi mai la lau whaanongolongo nei e fiafi il mafua anga na lai na mato e peiroa ai mal tangata. Inga o sau I whanga apoa ma unofo ai. O vai me le siaso. So al vali atul tama leo patolo leva. Mantua la a latu patolo leva I Samoa. Langa tangata e whai pisinisi. Tu se leva o whaatasi ma au aliki ma Frankie. Ora o whaatusanga e tangata leo patolo leva. A latu la leva I Samoa. Whai atulo na short. Ia wao tama fo ia aurelei. A wofo e ngofo maringi. Ai reo mimika se o mauringi a oiso. Awa tasi lea tama aurelei o whanaunga. Ai silie ia le aurelei o mo nantua sifu. O sa vali wholoa. Turi mai al tātou tala. O le mon maure la. Ngā me leanga, me lea. O ni wholoa o whai a pātolo. Se whamole mole whai me sakape whai ngā ruenga. E mau ki whio aku ngi sila. Whai mai leo. Oi o tau. Whai aku ngā oa o amisa o tō rua. Mara se au whāna o tō rua. Whai mai aua rai ke pore. Ngā ulaku ai o lafo mai. Umaloa e arura I uta e whai loa imisi o ngau. So leo ngā mula urusema. O usavali mai loa vai a koase o ko o rua e lo usavali fia mai. Awa au leo koe ka kai lo umawhau ka ngaka leo leva o mako whiola I si ufang. O ka ngaka leo o leva. Kasi leo ku ruku mena kasi. Ko sa e sili aku lau fia whaanongolongo le pepelo sa kangi le pepelo a kaka leo leva. Rea rau o whapeha. Ko sa karsanga nenga whaia ua ka whea. Ele se mea au ke whaafukai se uso. Nga pai mea o lewa ngi sila whaia kupe pa malanga. Kope mako mea mako o mailo. Mako o mailo le whaakaria koa o sunga ia levi ma. Malfaltua ma salvale ma. Le wari iu mai. Mako o lofen mako o lalafanga ere. Mauta fo o sunga ia levi malfaltua. O aura. Le whaile lalafanga il po. A leo ke whaanongolongo. Po o ai le la kofi ma ke ngofo ai. Ma se o rua ma. O rau mangaku rei ai, mau ke ngofo nge sunga whawhenga ngā levi masep. Ai uma ele po e whai mai, ia lome, ia wa o lo ingoa a kau wala au ai o Jerome. O Jerome, a whasa mo ia lome. O sauro rengi sila. Kai mira le o fain mako la fanga. Au fa no longo po ai le na mango fo. Au o ke I fa pe mai o tinaya salvar. Ia lome o lua le la lua no fo ia tali malongo. E mangua o lo feeling me na kasi ka. A le o ave ma o make ngofo. Ia o le fa kai le inga umal mako la fanga o fa longo kunga wa karangoa mai tari. Mai lome, la mai lo alu ato pa utono tato tawali tato wo. Le ara o whanongo. So te pu wa sui nga kare o kari. Mako o mai lo ne. Alul vai aso mua ko ale lei ar kei. Alul vai aso ngolua mo ko ale lei. Ke ro ke whaku sa inga nga kare I moria la warkere. Awa o moria la warkere. Ole langu mori, langu muma, langu mea maka. Ke ro ka kare. E malama vai aso longko. Mua ko arka ai kaupo. O mako fiu masko inga o longo I whakaris kai mea lang mea maka. Sei mako o. E le aua la mori mua ke ngene a mako. Pa ua la kai mea mori mea maka e mako o lo makua. Kai mea a whai loku le fiaf. Le la ua. La kako me resi vaenga re. Awa o lome ai ko la ia o lom ko lome. A o nei na aru re whatau minta tau mo futi. O le moa rea ma kou rea la ka o kingo a kurpongi.
Kai minga e luas fursenge le mo fuki. O moanga on mo kwa feureanga. A walu lau whakau moa, mkua kumu a kongo le vengi. A mai lore, o la ua mio ia so uma, a o siwa engare whainga luanga. E o mai a whaku. Su ngā whamarunga malole, whaikako ua fiafi ma. Whaikako mea ai, la ua mio ngā, a la whakau ngā moa rea sore. O ki saura manga pa mo inga luanga. Saura rea koper fukinga o kama. A o moa ia. A le ongo le fiku iku rai le manga i se ai. O sauro le saka. Pe lua i kura e maa ngawa mai lor vaenga lea. O la e kau kopea. Ai whai mai lor tari. Lome. Ta pe mea na e o mai whilita tau e fiaf. Lea walang mea makalo mkua le la whai loku le fiaf. Lea la whaalongo kura whaingol mako loku. Au au lau kere isa haungi whaakasipao me lau ke pole. E pole nge ia o e kari whewheu o mo ia le loa pe lo ngau. La o saungi la fai lotu whalong fai mai a lom tua. Tātou saungi atu i le atua nei e fiafi. Tō mai tātou pese lome. Le upua lom kua tō mai a pese. A u leo kere i saungi ro ke pole le moane. A u la o woso kua vat. Ua ori a un. Mangkua vai la le pese lea. Ua oso mai le la. A vai la le bavea o mea kai minga. Ua oli a unei, ua ngotonge le la. A vai la le pisi ale akan mako whailo. Awa, kua ia ule fia aka ilo ufefei moa. Ngā lua ia le o whaile loku o wak. Ia rea li un kua rangu mea maka a kua. O whaku le whaingor ka kalo lomu kua a. Whaku koe au ngi apa au a ngerua. Ngā umare loku o kope roki pikipi kamai. O kipi. Awa o le waku whae ale malu o le kua masunga i whawhenga. A whape e ke kausa mia le moa le a mākou heisti. A e ka fia le vai moa. Mauran me vore le pae le dungi. Ma e ka ofi maur kingo. Awa a whape kai mea ke uai ai kosor kama. Ai a mamulu mai lar kamarea. Pai. Pei e moko o e Mike Tyson. O le mea ngā ringo o kipia. O whapea ia sefea ia au mai le mea. E loe. Malama ngā kai au sau whafou wherua ruai. Whenua ka ainga, ora e lau mea ka wawai. Ka wai ka kou loku leang whenga pōpō aruru ngā pōwhen mea. E kei loe. Le ai ma se mea o aruru ngā re apiri umai runga le opalola o longo. Kei loe whaafkai, e kei loe me siringa o whaafkai i siau kofingi. Awai, o ke o mangi usirele i whaisela kofi. Au au da, leo ke sau ke au au. Au sau rau ke mua al wharisaha. A lea lau ke mai ka ua al mako lo mkua. A se o ba ai po le arko i ngā laku re laku e wharisaha. Awa e re mu i mako whare la so ako. A whapela e laku lo makua mana sanga pia papae vo ere ma se sanga pia papae vo ere laku wharisaha. O la e kau umar sunga e levi whapea mkua a ngelu. A ke rola ua ai. Kua mu umar pia papae. A o le mea nau ke alofa ai o le fionga ia ngasa le la ke mafuka wa skoi inga. O le mori rangu moli amal mori. Mea maka mako whakarikari ai. Awa o e whai maisko inga o longa. Sorry. Whai a kore o mu ar ke ngere a. Ke ala kuirunga le poku o mu umamal mo. Engala e Moimoi ai. Pe a ika. Le wo karango wai mori mau umama ko nge. I sia mako ki ngā ia tari. Ale me siling of afkai o ke o mangi sila e le fai se la ko o le me le nga le nga fa apea de se fuanga o sunga ya tat o nga o ke minga e ka dia le le e tat ya wa haki le fo ya miol kamale o longu o le fale le sa ma ko ngofo i Hastings e next door mal mongol mo e o fa ko fai la tala wa fai ma ko loku ya so lulu ku ua mai kau dem fai ngā ruma kou ka awale kongua lau pae umal mangkor mape ngofo i runga au nguko le pā mākou. Ai kei roa, ngā kofo e whafo kari, hey, no alcohol ia.
O aula, o moko ai o fefe o ka mai. Sore, o kakare hanga hanga ai moko a fefe uma ya ka. Anga sawa ka, no alcohol in this place. O wa ko ku mari e lunga wa e wo le ya longo malaka ka. E wo le ya longo malaka ka yo mo mo. O mena le e uia ia so le o fa ko era se fefe ai ka ri so fuanga le ka ko ke no a yeska ka fefe ai ka ri o Yesu. Au ka ko uma e fua o uma e pe o mo mau o sunga ala lo ko ale doa e kariska ngaka pe a on kurang al mori mumu ai ke fa kai de ri ngo sau fai lo mo mau sa ngi mo ke o da lo ngo uma fo email mako ainga il madio le fionga ya ungas ia ke o bala au ke o fera ri le olom sau sa kama ke lo fa mai sau e mai sa ku pe ko ngi la u kala le ngo fa ya ke au fa mai o o vi 8 sera sau o kala ngo fa tali o ukala anga e de mafainga ngalo ya ke au do duanga le kai mi fo inga mako o mai ai ma fa ma ku ya ke o anga le ai o du bang u e fa pe ngi ya na ma ki fa le ko ai fa kai do duanga le ma le fionga ya no le fo o mo ma winga ni e fia la nga le yo le ku fo i wala au le tu ngi nga di il ke leo la loko ia wai e nga fo yang nga fi fa ngi o fo ngi fukia walu kai no sola ia fa kai de ri o vala winga no la so fu ma le fionga ya mas ia de wa vala uia la ua a o ia ke la ua kana de o ma ko kala de ngi ia fiafi ngi umi ia fa mungia ke de la vale ko enga ngi fiafi la vo se nganga ua sala ila ko fa fonga ia ka ko ave ia ngu de a nga mai ia mangu le ko fa i wai ka ko fi Yesu amen. Ya malolon sa ya mana ya foi le anu wa fai ko ya nga fo yo le boli ma or tina nei po tu fine ya le ato auto pa ye mo to mo malu ta ma fa sa o lang sungai fa fa nga ya tena ne fo le malu le pa ye las tu lang fa lupe ya le ato au se alo ya la tuli di taimi la no wa lu foile le aso tato ve ve la solo to do nei fa le morto le tua ya te longo to te le ani siwa Latu si la fia lo to gata ia o malanga mai sa mo le uso to lu te mai tai le ya te mori maua wiele wow, o lo ngo Leauanae tupe, ia po langa ai tupe. Te voli maula le tina lea. Wa sa no fo malo uso. Ia tasini nei tangata sa. Sa le dei ai foi le, sia fa nau. Wa la ua le sa ta mo fai e a mai e mo ina mai te mai ti o le sei. Ia an ta milo mai New Zealand le sungal fa fe ngai ia ma ngai mai le i nei to mai ti to mo fai mai tali mo puni le o te fa fe tai e tina ya tali ia le mori maule na o matu nei e le ma se me se e sa o ma me le i la fa longo o le tangata e se le mai taita e alofa a ole ia wal pe o mele sa ia talimpu e pe ia tali o tamalo la ainga a si o uso pe ia le o le fa fine fona ne ia ele tio fo ia la tama fa fine ia po si ta to uso o lale
Ia o le aso sa le polis. O le aso fulu valu ea. E se a talatuana. O kau ai lunga lo moenga. O kangolo vili marikere fongi. Vili mai ia tadi. Ia. Makarangoa lo. O le te ana o le fitu i Samoa. O ini. Le fitu i nei. A o se fulu nai Samoa. Matala noa le ofisili mai. O a mai oi. Ia lana tali. Le manu e whaafitai. Whaatutari. O ufoaringa e lau vai. Tua i fula. E o i mea i o. E o ua patu mai me o ua ho i o wha. O nai te mai. Ia ai whai mai ala na tala. Lea i o leo te maaroti. Whaafitai e lau sunga whaafitai. Ia na mātala noa alea. Alu mātala noa. Tala noanga ia. Tala noa mai le ia. Ia ua umana o tala re. A inga la tau ia maa. Ia e whapea mai lo lantala. Ia alo whatu. Alo whatu nei tama nei luma. Alo whatu i lesi uso o au nei ta ia. Alo whatu le teine lei. Ai le masani aina tala noa mai whapea na. Pea matu tala noa. Ia ele ia se siang de masalu sarolo na taimi lea. Iwa lea o tau si le whima tātou loi pulea le li ion tangata. Pe le mai marosi. Ia e pulea le atua ion tangata. Ia ole pe o le winga le o tali ia. O le wafo inta tau taitana nā taimi ele i o mai lau whanau nei. Mato mafuta foi manei tangata. Ia e ti ngā ngau lei loa. Whai ngaru e ngai tonu. O le pale pui le sa ka ole. O le pale le whai ele sukalaki ma. Awa ave ia awa le whakahau ka ngu mai le pōle asa. Ai o le wawe aro le asunga fuhai whai mai. Ka ngoe kui ia e ia. Ia mea o supposed use foi. Pai kango e kui o whak. O ke aru whia. Pai mai ka ko woi. Mo roa ua mangaku. O ke aru hoi ka whau. A ke umako oku a kanga whakai ka i le whaingore. Mea ngā sukaraki hoi le pek kong wou. O pusa ma. Ia. Wadua wala. I o ka māsangi e ro. Ia pei al kala. Ni mori maulenga o makungai. E aru wae kasi le vai aso lai mu mai mo li lan be mak ia aru le ai ngangarongo ko lu alongo fa mu ro fa so ra ko e le ala ma se ngole pe avai me o kale mi ngoi ho le ia al me anga e se ro fie ia ka e fa sa ma ia si o so le fo ma i le ava ai ngaro mo laku ai i le whare whai mai e si o uso le nei mari ka mino mai kua le i le wharakawale alo oso aku i e rumo i ngā laku lea waku unano le whai koa le i rumo ai whawango kua ai mai ingu ngā ai ko kongue nei roa e kati i mea ngā e whawhikai ia kati ia i wala wafoi lea mori mau ia boni bag ia kali ia bawa so ngo fuanga mau lang ia wale unga le ka ko ke o umar mele i peong sa ngo fo ia ka i nge ia fia la ngo ngolo o le ka ko wala le ka ke o umai ia manguia le fia tai po esi so tatu ai ngai fimul mau ni fia le fa marta to por kalame si lo fenga luenga pe esi fimul mau ya fa le ai ya fimul mau ye sumailo a umur mau le ablisa yo me tatu ai ngai falta to pes fai ulang wale vale fia
ia vi ele tua ia sa vavaai ai ile au matutua ia pe fapea ui ai alu fasolonga ona o wala ititi ia sa o faatalitali a mo falongolongo ia po a fetu ai ia le o vai me botu lunga la fai sauninga ia lo tele tu faila mo le mau ia ona le taimi wa vave ia o faatulanga ina fo i minute faatapula aina le taimi ia ai o te fia mo le mau al mama ftanga ma se uso ia o le o a matali e to tolu e vai ma ua le sau ilalo e to failo ia te ua le wi ia mo le silafia i la to tele o iloaina lo tangata ia o au avalisa setu ia sa o fai u ia laulili a o fai poipo ia ona wa oti se utani ia o lo to fo ia la fai o se utama ia avalisa setu ia o mama ftanga ma se uso e mafana lava tele yo tangata e fasilingia ia mama ftanga ma se uso ona o isi taimi ia e pe ona tala no le tele tangata ia o se uso lia ia ele mana o a tali e down sesi ia sau mai lunga ia pe foi ona mole maule faletua le mato fa feanga po se mato tina fa leanganga ia taimi nai pa o vale ia na tala le maftanga tina po te tono foi le kalesia ia e maniti au tino isi taimi ia taimi o te mate tala noa mo fa yatu sing na fo la ma walunga lo leo se va ai o lalo ai ma wai malo o te tala noa ise o so ona ese fo ia ese fo ile paneta na sa wai ia ai ile mama ftanga ma se uso e pe ia wa sona tina ile taimi na bo amata ona mai ia e vilia tua ia teau taimi avel fal mai ia e vilia tul fa na ia teau ia anti o le wa avel mata tina fal mai ia o taimi ave ai ia o te alua e isi taimi o te alu e asi e isi taimi o te le alu ai ona o le mai masani ai ave ama maitua ave ma maitua ia o mate o masani o mai ala ile taimi le olo na ngase ia ai o se uso so se taimi ai fai ni special occasions ia e vilia tu ase uso mena o te misia ia e vilia tu ia lisa vai aso le o te alo il fa poiponga ia po vai aso fo ile la satina ia na fa te lo fa mesta ofu ia ilo o mai san fa nau ia so se mea mana o ilo na lotu e vilia tu ia te ia o te fai e pe o so tina ia se uso lea ia e ofo isi mato maftanga mana yo uso ia lini masiti ia o tangata e fio la vale tangata ia tele o taimi o tala noa ia fatuva ai ele o fainga na le olanga ia o te lol me foi le pupu ele ola o le tele o fio la vale ia ai o te alofa iso uso iso se taimi ia ina wa vili atul fa nau o bol fale mai ia sa o fa pe foi ia ai foi o wa avelo na mai masani malelilo i manatu ia o se taimi lea po se taimi mulmuli lea o le amate o fa ma vai ai ia sa toa lava le loto ma loto tele ia ona ele ma vai atu foi ele umi atu ona fiangai fo nei ainga ia ma le apongisa ia ale fo toe woto e ufitia fo isi o matou ainga ia sa maua lava le loto tele ona e taimi fesilia ile atua po le alme watupu mai ai nei faafitauli ia a toftofoina o le tatou faatuatua ia po le ale tele ia ae o au lua vai aso o au lau pesi e oti se uso le si aso ae amata lona o lau pesi ae o le atolo po lau pesi ia ona ua vave o le taimi ia ae ia faamalulua tu foi i le maftanga tina ona pe o au le matangalulua ina isini ia a fai o yese fa le tono le uso i le maftanga tina ia maise le tina fa le nganga ia mtotua ia fa mangalo le uso le ngata ilea ia o tonu foi ne e kalesia ono lo mato ngalulu ia fa mangalo le tina ia tali ia tauna ia fa manuia le tu le ne fiafi fa manuia ye wasia simai ia manuia i mato ono le lofo le tua amen.
Ia vespati vile tol nei po. Ke lo lav no tatou ainga lei pa fa fio mai tal mai au tatou ainga. Mo tatou pese mul ni fiafi mna to ni so tatou mul mau. Ke bola fa umala sa o tatou te pole. Lei lava le tu manao ia eleanga me fu ile le wa tatou fa mai sa wa umi me lava to yo ni so mul mau o la fa umatu la sa a fai foi le sa e ke mau mai lunga le YouTube fai al maku fale mo waku lunga le YouTube tu mata to ainga lunga su malunga I mai lunga to ainga o le la watu I mol mau la uli ia la ala ka mal pese ia la ka vai fa solo ko imale o nga wa fa malu watu ile pa ia foi la vala uli nei po mai se la fai ngalu to fe le tua e manatu ia foi si umi o tatu maftanga mele atu foi vai malu po nga ne fiafi ia ai manatu ala tau foi se wala fa fai ngofie ini mfai foi ona mau o mala no so mato ainga ia nei po viele li ia le pa mai Moimoi o so mai lo mata to ainga fa le sei so mai lo mai o le mai lo mata ka ko mai se so lo tatu ai lo mai so mai la ngwa Delole, majubai, so Moimoi, mau tia se sumai le, yo le avano la tuna tu sunga tia mo sinanta mai tala le titi foi, ya pelu minute, ya foi jang mau ni, dia fa mau mo, ya via le li telo ya, ola pe o fa toni so mau, ya fa ngolongo melungo le tupu mo le, na va yaso, mo lo to silo fia ya. O lo vai o lo tau sia matu ai Australia nei sa fia tele la no meu ti fia tel no el mama ftanga ma le mato maftanga ma so to fini ya wa lo fatu wa bela fala ai pe no foi atu pe fa matala pe le fa matala ya le au fa matala nei pole winga via le li ai o lo tel tonunga e a nga fo ia winga so mato to fini ya e to lu ita wai fo inisi o lo anga mai awo ke foi mesanga ye faia via leli o pese la mato suna nei po ia mato te o lo fatuai I so mato tu fine ia nei fiafi ia usi la fa fonga so I malau mai mo nei po via leli si ile nei o langa a ole nei o avala awina oe e o valota leo ma musue o musue foi a tu maletangi mana tua Tali, uabala wina, nei oe ile tupu ile langi, o lau pelina, o oe lau peli, le maunga le atuolo, le maunga le atuolo, le la, le tuma, le tolo I vai Faga o si au pele o lo mai vanea fa so vili le fale mai e mai moi se o auro e mana rupe vai mana tu la fai lo numoni o le puleta
tātou tai le po fa te lava. Ya, te lole ua la malmafai ul tātou sauninga. Avela saupati hi ai le tua. E mole atu le nganga whaftaitele ma le nganga whamalori nei pō. Tūlanga o mori mau ai mai sifoi o pesenga ma ni upu whamawhanwhana i peo na whasoa mai. O te loa ua whamawhanwhana i nei tātou mawhtanga mai sifoi o ainga lua ma no whaalo le whanau ale tina ia atali ia vi ia le atua. Manatu fwoi nei pō ua waiatu le whiau ma le savali mai le li. Ia ue fwoi o se whafangu a sto e whamanatu ia i tātou uma ina ia tātou tāpenga ma sauni. Awa ele tu mau nei le lolangi o tātou o iai. Iai le aso e o ma iai le vala au le atua e pefon tātou mo le mawinga le nei pō. Ia o tāpenga i tātou e toi whaiatu i le manuia. Ma le ola e whaamvau, le mea na e sawai, toi whaiatu iai. E ala iai Jesu Keriso, lo tātou alii ma lo tātou Paula. Mo le atu le nganga whaaftai, e le au whai ngā duenga, ia mais foi ka le siefia ua mafuta mai le mamalu, Samoa, ia whamalo whaaftai lo tau sumai, matala mai o au, ma walunga, se vi inga o le atua nei pō, ua ve foi o se whamaniang. Ia i mātou, a inga lua, ia whapea foi le no whaalo ma le whanau tali, e pio ne ni pō whaaftai atu le au whai ngā duenga. Whamania le atua, lau sunga le tamao le kālesia, tina, ia whapea foi le loloa, ma le silasi o le kālesia o te lola whai ul tātou sauninga, tui nātu leile. Ia namla ulu lewa, ia mo se forfolanga mo tātou ne fiasi, apa tātou tūlai mai. Aleluia. Ele setu pese, wola foi pese. Dam none tu natu il sunga ya pale fai utatu talo fa mon. A umon man tu fai o se mea. O le veinga, o le osana, o le aleluia, o le amene. La e iei o e lo mātou ta mā. Mātou whaftai ta mā nei a fiafi. Le amataina o le nei mawhtanga. E wo o na whaiwina vi iaoe, whaftai tau tinonga. Ma mori mauru nei pō, ia wā vea fu i tā pena i mātou i la tōro so i fua mātou ola pēr. A o mātou iairi nei so i fuanga le tū mau. Mātou tālo le ie whamanuia ia o ona, mātou mafuta nei pō, nuia i wholetua, e nganta i lea whamanuia lau whai ngā luenga o e sa ngā lulue le whata le nei fiafi. Whaftai mo le upu le ie, wa fa penana au ina i mātou mo fautua ina i mātou ni a mātou tā pena ai au mātou iai nei la langi le tū mau le ie mātou whaafitai mea umalava o le vi inga ma le o sana e la e la o fio wa e te tau ia anti o le vi inga nei a fiafi le ie o le a mātou tā ape ma tu ua le nei fale mātou wala au i la o fio ta mase e pui pui ma leo lo Latu soifua mo le mātou ola I lunga o ala o le a mātou ia tai file mu I mātou tau no ia inga manofuanga o le vi inga e fo ia anti oe e aso a tai au le ria la mātou to e taliu mai ai fa ai uto e sau ninga o le tina ia tali le ie mātou te talo le ie tai e le soi fua o ona o whaletua e pa ia o a inga e maisa I lewa tonu le ka le sia tai le Latu soi fua mo le mātou ola mātou ria le aso a tai au mātou toi ta liu mai whatau no sau ninga le ie.
Mātou te tālo ta maa, au maia se lao le lei, au maia se lao fie ma se tau le lei. A wātou e sau ninga o le tinai a tati. Lo mātou ta maa, o le mātou wala aure ne fiafi. So mātou whale tonu, mo so mātou se, ma ngalo no le toto o Isu. Amene, mamene. Familia le tua ya te uto uma i soafo Yesu. Tunati ya namna ul. Tātou lala mai lalo whaaftei. Lava mnato taimi nei o le la se ti tātou atalea. A umal tātou slai showroom whai antu i nātu le fonga le kalesia. E mo source folanga mo tātou nei a fiafi ma le nganga whaalolo. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all 1,000,000 miles away. The only scars in heaven, it won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven, yeah, are on the hands that hold you now. Hallelujah, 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 for the hands that hold you now. There's not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me, until I'm standing with you in the sun. I'll fight this fight in this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, and even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now.
Long before the dawning, into the break of day, your wisdom finds me and leads me on, and never to escape, a strength that shall remain. It's never fading, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help me and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing, didn't fully see it then. You've been a blessing without an end. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly what's on my heart. From beginning to the end, and in the in-between, you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Nothing like a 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 mother's love. Long before the dawning, into the break of day, your wisdom finds me and leads me on, and never to escape, a strength that shall remain. It's never fading, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help me and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing, didn't fully see it then. You've been a blessing. Ile tua, never know lane tu na tu fonga le kalesia. Ya uma tu na tu le tanga na mula uri elome. Ya wa foi fu fonga le sumato ainga malenga fa lolo.
Mana tu la ule tu au whangainga le pai o le ne yaso. O te lea tu tau papau ina fwoi whatupe o muli o tau na whonga. Leanga o le so a ia o mawalunga. A lele e mai pa ia mawalunga o le au whainga luenga tofia le atua. Ai te nale le pa ia mawalunga o e ua fia poto le ne yaso. O tato moli mawina whaatasi le aso fia o le tinaya tali. Ona whapea leo se manatu. Ele tu mama awasa mato whamatalanga leanga ua vela foi le fala. Ona manatu lea o le tautalanga. O te vala watu i lo uava ma lo whalo alo. I le su i au whainga luenga pa ia le atua. Ai maise o e umalava o poto ele nei malu. A maea aua te tuua le mea nei. O lo o te pena i le maafutanga se whaasilinga malosi a wali nei a fiafi. Tato eva matala no e le tai se aso. E aso malo foi tai au. A pelea o le anganga ia o le fiafi. O le aso tato te fifi fatasi ai maritina lea. O le faito toa lea fa mole laute lea e te suatu. O le faito le i o le a whaavava mole au whainga luenga. Ia o lo le au tafa lava lea o lo te pena mai ai le lo tau vai vela. O se whaalinga lea le ava malo whalo alo e te tau ai. Ia whamanuia tele lea tua e toi vaenga le nei afi. Au lea whaipitalo mea ai. Fo ia to elevi ingalo mātou ta mai. Ia te oe pēa awa lava ne ia te i mātou. Me umana mātou whaile nei afi. Mātou te whaia ina ia maua lunga ai sovi inga. Mātou walaulu nei afi la sauni te lia lo wanga le lei. O fuolo walofa. A mātou ai mitalia mana tua lo maliu. Whamanuia lono e na tāpina ina. Ia te oe pēa levi inga nei o i le whaavavau lava. Amene. Ya, la tatu ngaso latu. Ya, latu natu siawole. Mga ko leo la ka ko papa beloa. Wa lo fa ko lo fo yo nga. Fa kuli ao nga wiel pa ia la finga lo nga kofia le kua. Le fo ye fa ka lolo pa ia mawulungo sa mo nga poko. Mai se wo mai mama e wal por le fionga ya ka mako ngaku le fa ka ye mo nga ao pa ia sa ko fa sa moa. Mai le fa so nga ao se ia pa ia le folasa. Ia ilo mako kat kungunga ia la ka lolo vaenga ia. Awal fa ko ai nga kausia kula koa. Pa pe foi fa le podo ko finga. Ai fa malu luako la makua ku pa ia la finga luanga wala ko kalanga sa. Le o seu malo I fangua le sa fa ai o la finga luanga. Ye sa ko fia mo nge ye fiafi. Mai se fa malunga o ka malu. Mal fatkua mai se foi il pulenga o nge fa singomanga. Il pa ia o ngofo amaka fa le fia. Mo li fa malo mal fa kai. Lea o ar kapu o nge malu fa kai o leo ka kala ile so ma wa fa kingo valvale alofa. Awal malanga se o mako ko finge. Mako ngaku lea la le fa maka paulo inga sa mako kalango e pe ngo fa yak wa lo fa o ngasel pa ia la fa inga luenga le fo walu la ngil ka ko ka sanga wal me ka wai mal fa malu skingo mako ngaku lea ia lo mai o le si kam fa yak pa ia o ainga ngalua ia o kaya o enga ia ngo mau ku le so ko wang kong au ngei ia nga singa peng sing ia walo ko sa fa la waku me o lo kari mawai ia lau sunga komisi ya alo mai o lau pasese lea ya malanga mari wa lo o le sfai pisingisi ke le okupe ai ia ia o le pensingi le o lo sa lau sunga sangale ya lau sunga toina ya toina ya ole na lo fa le atali ya wa fo lo su mai nge fiap kasi le fa pisingi so sunga ya levi kai yo ka ko sa ungi ngal nge po ya lo ka ma fa le nganga ya le ka peng singi nga
Lau sunga pale. Ia koe pau ale o ko ngange sa mako kingale koe. Al mako kalo ia vave ngan wa koe mai ia. Al peng singi la lo sai na lo men pongi. Sunga. Lau sunga le lua. Ia whafkai malanga mau mai. Ia rea wai la sia mai la fia o lo ngaku mai ka ko kopi. Ia o se fasin nga malosi nga po lau fa solo muri nga nge fiafi. Lau sunga fa make o alofa kulava o kau dei se leo sunga fa fengaina. Ia whafkai ka fai mai o lo pase se rea. Sunga George. Ia o lo pase se rea. Ba ia ka ko mea ngai pa puku ai pa ka ko wo ko. Ia sunga ka ko faila unga nge fiafi. Ia malo mo le upo le kua o me ka ua ka ko ro me ka ko ke o ia. Kamol mole pe ia se se au fainga ruanga o misiak. O sunga ka fao. Oi. O fa pa o le fai fe au nge ka fao ia un e ko runga ka usanga mo ko fi ka fao. E se si fa fe ngai misiak. Oi. Ladies and gentlemen, this is your petrol for home, man. Ia fa marurua kua vale foi no fanga ai ngalua. Le o kua fale fa luenga ma fale sal mengei ma ko ngaku le ia ave ia yuka pare de kua lo ko fingalo kaya o enga ngo ko maka le de kan de ngakong le walo ia ai ngalua se me alofa ma ko kinga awar ka ko waso mudmudi kaya ar ngai po ia mangu kereinga ngai fiafi fa kasimayo yova kala aul manguia ka ko ko feida il manguia o soafo Yesu amen. Aí passa a fazer a cadeia do dia tá com uma cadeia já no fundo aí. Ele filmar esse amor o corpo. Olha ali o que faz ele Mango leo o mangfaka o ko por ka ko fifi a ela ilo ka o enga. Ya fakiri la foi mora e awar da so ka o le arngi fifi o manga aver ka ko fa kai. Ba o povo ni ere o sunga pensingi ka ko fia na ko le ma ko fa maru ko mango o le pai fonga le o raunga pero ai kaao ya papai Kai, bukan kong. Kai, ayah dek kalah apa fede? Kai rumah kau kong. Kako walo ni ki. Nalo na ngai. Long before the dawn, into the
break of day, your wisdom finds and leads me, and never to escape. A strength that shall remain, it's never fade, it's here to stay. With my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing. Didn't fully see it then. You've been a blessing without it. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly what's on my heart. From beginning to the end, and in the in-between, you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. One, two, check, one, two. Check one, two, check one, two. Check one, two. Nothing like a mother's love. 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 And never to escape, a strength that shall remain, it's never fade, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above.
Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing. Didn't fully see it then. You've been a blessing without me. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly what's on my heart. From beginning to the end, and in the in-between, you stay consistent for me. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Long before the dawn, into the break of day, your wisdom finds and leads me, and never to escape. A strength that shall remain, it's never fade. It's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help and leads me on. So consistent for me, ain't nothing beat my mother's love. Ain't nothing shake what she's made of. She's made like heaven. Ain't nothing beat my mother's love. I find it so amazing. Didn't fully see it then. You've been a blessing without me. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call,